是被我来浪浪的那些，我在所以只给我热，我来做我那些，我一对来把维呀，也不言那言我来那些离我，我是我的那些。Sabay kishet no ishben longje itong yesafa Song no sige wo wei wo na slong na sile doi le valley gong ye galen so long na kisyan safa Haciendo ako laigo Luego lang sabay kishet no ishben longje itong yesafa Song no sige wo wei wo na slong ha sile doi le valley gong ye galen so long na kisyan safa Haciendo ako laigo Luego lang sabay kishet no ishben longje itong yesafa Song no sige Kulo Tamil Treskal Kung Sukuha Ay, lumalap. At kulo malap ke Kulo kaksakin kat ke Sigpegak na nashish Misenge Kadintakan na ke Maluti na misenge ya At natawat na misenge Walal Tamil Treskal in Painement na gawalas ke pelsinge Akilin Kat flat na lash Wimet na gawain Ale Akilin kat flat na lash ke Pelsis Belta ka nashish Kadata Friday Auliak Eshukat repent and seek God's face. Mariching at the Gagalo Chronicles up the course for single chinakash long lu. Chronicle 8 course for single chinakalong lu. Auliak Eshukat. Having got the much magat kakatik na Shimon. So nala phone na siya kadataga sa fila ke siya niyo. Marichi mataga ke week na phone siya ngataga ke looks up ta siya make or for siya chikin na long lakos. Looks up ta siya make or for siya chikin na long lakos. Key text na ke marichi taga ke siya niyo ngan pa first long lakos. Akam niya nga ta when na dig ingel mi siya. Ta when na dig ingel mi siya she will mold. El tala el she will law. Ailos matawa kiningan ang kita kingan si panakalmuni si falalap ke wikchineo aulia ke lalalfungi repentance and faith na wana nga kalamyanga si fana ke frete singa si panakalmuni aulia eshukat repent and seek God nakataga si panaflok na ke unit aklo si mga task nga si fena ke anpa langkalang ak Michela
grace and reconciliation. Grace and reconciliation. Nagataga nage koto na phone chi magadash kenga koto akluo ke yeshinge winter pataga na aklamimo enduring beliefs of the church, enduring beliefs of the church. Alal funiko lan church. Alal funiko lan church. Narake pelchinge inan peke proy lasho. Shifela lab ke koto, shifela lab ke unit, shifela lab ke week, la shifeka lane mishengia. Kataga na shui kakshigin gat ke ne fungche, taka ke pelching, taka in akulanchi belong ke small like pelching. Nakaye ka ne actual shikat. Inditi got, in kai got, in actual shikat, na in akata yamash was. Kastan gat magay napagay no siya ne reveal shibelan gat. Bange me role bange shibege kastan gat and the akata kastan gat in the akata la shakar e me shibelal me desire lan gat na chin fela sing el train modi gat ale kanam na pay mtak na get chumon ke victoria na get genesis sapta tolu fashion me go fute shi mai to ke matain chingan na ke leave na fute ma to ke serpents ko ngan ya ka shui e lokalo na kade la kalim me mo fute lan matain chingan e fukulia injifen me fute lan serpents ko ngan na ka ke fin chaksin bangan chaksin e to ko chi she lesh la mi she ma ko kan fel lesh la na ka to la ka inherent sinful nature jenge wangen chi she shuos kat na ka waf totul kat lina ke ki tak shi mata ka victory na ke shi son sapta she fosal ko shi akalemia if ingat mo wan ma ko clash kat wan ma pa in got rakta if ingat for laudia ke faithful and just he is faithful and just el shuos na in me in ela ma ko clash na dal shu ka chicken gat ke gas mata gan chi be ako la ka read ke do chronicles of the it course for singal chine ke long lu repentance faith me aulia ela lalfun repentance and faith na lain mu jeng ya friday pang and repentance sikat na ke wit na phone ching ito ka na repentance and faith aulia ela lalfun look sapta singal megos fos singal chine ke long lakos repentance and faith na ta ka jibeng an ke proy lasho dalle en na pa ka din proy kin yoto mo de dolu fos singal ko singal kors inan na cheshin bel na ke wa ke magatash ken nam na singal nu sein ikia ki ke slight lasho efin ko bange yoto mo de dolu fos singal kors Galing mata na to sa kalim yang Bible na kayo wauta ka ke online God. E arshibain luti in kai in aksuwasye e nakata yung maswaswas na sinmait. Foshingalit ko ranga da mitlan God in siwas na e ako la fall na kayo mawuna kayo. Pangay pukul ngolon ko sa Bible. Genesis ni kayo Revelation. Pangay o yes yung may nakaling focus kayo. Pangay foundation yung mga kuminas kayo. At sampram kun me maliti siya kayo ipro sapta singal siya. Fos siya na kayo singaw na matlalal fung
kada loin dana foundation je mak waki April chuk ne ba New Jerusalem ka shaw sa she fela sa she reveal na shil mangan ka din galam kela dawakin machine ba gaslan ka panga evidence mga kumarka Genesis ni ka revelation pa usye mapaye singa makatalal fungi jeliye taka shimle Genesis ni ka revelation gaslan ka panga mapaye she fin fela singa gaslan ka magain afak ein oing men tafung na she ka daske fashion ye long todule ye long todule na machine ka chat nash ke machine ka tsum ni ga ko kan ga ilan ke pro shi maga ta rong ka ta fashion malam dule ka chumon machine ne ka ta somna academy na shin met class in pelna ga yo ka din pro ile ke aro ka ta na sheet na academy Babang na kayo ta ka kang online ga. Ashbeng yuti kai actual she agate ya machwas na shinmet tamit lang ka din shwas na ako lang fall na kayo maguna kayo. Fingat liit na wang and machine euro she fall. Makishite sunga sapan mero for sung tolo. Kadata ka shilpan na kalin mi machine. Metlas ko siya pangipel chima ina ka din ta ka liye multiplication am chengeng long awkward warnings makadil sang nasil Solomon. Kateli akateye ke force singal china ke long lu ki taxima de ka wanen allo sina chesu pa force singal ako singa. Chaka de ka red line on pick up a broiler ke inkitin pelta. Fingat line de na katin chukkat auliak chukkat ke machine auliak ay chukkat alon siyak ng galim kela iket la na pa ng galim ke la shietes ng saptan mego fosnong dolu was designed ke ako kikiape ke chances stolen even got none ko met lash ko siya the mana phone chita ko ke 1902 papel mata nata siya mana phone siya walang matafong leke nakatliye ako magatram kun fashion week malam duwala na machine na ke mauta kay wood taga ke 1982 taga ke line siya magador maganda machine 1992 na ke 2002 paus ka taga na ke 2025 na yellow dolu la na machine kador makun papal siya ma shita siguna saptan me gostong dolu akalimeta na papal line sa siya sinatas ko siya nga papal siya fan na finfel na one section aklo siya ke temple siya magatatagal di patati inka siya me sang esaka may kisema ito ka kami lutut siya Treskal datagal di historical context na ke Chronicle we literary context kading kyalan kaya na katsong ni kya ako kan ka by design when fast martial arts fast martial 1902 na reklam move siya in Islam fast siya makatul siya na pang ako kwalcheta titafong na bang ako ki manukuya malalcheta if ka section siya designed by Kata itakla liki papal siya ma utakang uskat matlas ko siya if na if correction mataka or makinyak ya line sa siya ta fan na actual siya klake yes masumla manalalap siya na actual siya by design
Betas ko China ke proy lasho. Mashi wota tena wo kati pakit to luingen na Lengosha Maui Buren ke state of Washington. Meshingan pangan fa ko matagal ke N word. Na taga kia pagat ni misheng. Shit is going to me or first long dolu akalan mo spirit soul body. Bible na sa mga na Bible sa si mauta ka nga Watertown version chema uta ka ke 1992 na ke 2002 kant me translation project singan 2002 nemo siya nga pakat makin nga yalong dolu le. Bible singan mga na fin fela wangan section aklo ka soul jin. Elia siya bang pau siya force class nemo siya nga. Na ito ka na parallel na relevant silang situation makadash ka nga pakat liya na kaya ma-reach him siya nga. Chronicles up ta ikos force singal siya nga long lu temple pakat from ka nga kat pa temple mi siya nga itak ta sa chinaklo siya nga pati sign pangarap malal siya na nildagan me steal, kill and destroy at siya nildagan mo ligat nga na masingan kada shui kaksakin kat kekek la kadin taga ako lang nagkataga online ni met pat te bang mas mga tasken katagain tetagain rek aksamat ko akuluke mo kataga na mo le si bang audiak si paina no reklengen audiak si efin ka taulia kada sum na lokalo na kaya ka teta na masinga ashiesa agat Rekwukuin ma katil niya managawa kat siya lam nation pangay attributes lang kat sila siya katil me omniscient, omnipotence, omnipresence eli managawa el kaligi managawa la siya nagawa nagataga magade okan na masing maili tatari kaya tayo na paye meluti mata ko. Fashion malam dua ka din nila. Masing pa design auliak. Auliak. Pai na kadin sambram kiningin na metas ko siya. Kada liya na magat ukun nga pau siya mata magatas kingin na. May matangan. Example. Siya ang kalwin. Mananin siya kingin facility plan merit facility nga sumdeta na efo alaw upe facility ngan when katsumta na luto mo detolo for singalon ko singalit ko sakalan niya papal na kayo wauta ka kaya nganan ka archipen luti tena luti ya may merit langan papal la pelchima may ta merit la ena dan merit lang siya wana chiche lang siya church. Meron na kayo fin fella siya ngayon ang pangan. Na example si mga likiya kaya nga luto de payola. Professor siya lang nga. Pastor Dr. King. In fact na siyang class la siya la. Arts counseling love ko kada. This was back in 2014 pangasam from kunya. Yasing siya sumla pangan. The impelche up to that point in Molala as a pastor, as a professor, as a matalal fungisye, el counseli meron lof ko kata impelche. Pre-counseling luti kasnan kat aki ate siya mo Bible by determine death until death do us apart. So our pre-counseling, us touring, us after counseling. Out of those 200, siya niya na siyofo. Katesh el alwela. When el fakang na pa pang na may kan diak na mana commitment, total life commitment siya pang. Siya nan ka tafoten. Alalal fung may fingat liti matlas nga papang. Tali ito na pala may kanin merit siya. Ngayon, this too easy. In fact,
Kada loin dana bang kata pastor ngay ashmat fat na sigmo tal mi kininen might nga kadal merit la siya on stage siya ma one relationship building. In other words, there's no love in what we do. One affection siya ifo section akluy dakle kada sa kasita na kalmin din na soul siya na ke lom nuk na ke temple siya ma yakflek siya ke marichin section tolwarske section akluy siya holy of holy siya it contain furniture tolu showbread siya candlestick na me altar of incense taka akalam yun na pa ela Jesus vena il fa mai pa breaking mold el pa kalam lan fel el pa mo king si pro el las mo ina mo king na singat kat kisya kan kat chang na un kat efo mun kat liak na pa yok ako ten yok man kat na siya true son Jesus Christ na kat na kawa siya Jesus ta gangan man kat mo king si na singat masingan kat tipen ali na inash ke pro lasho kada siya pa nakalmo ni mga papal siya makayan na may class ko siya nga makin mo siya nga matagay ke 2002 nga papal siya makayan na fin fella wang soul siya nga by design na tim merit makayan na bakat force ke a maslan click force na siya pangaw siya matagay ke ay siya sapta siya force siya na ke siya ko force on course specifically kading kalam kela yenien might langkat nga neke inchifeltal wangan na pa soundness inis wangan call make design si mauta kay wot nga ines katlaliki mapayesin inan peke proy namnas matlash ka champram kun tempo nga data kay kuya na kamalut to chim kat pa temple mission imagination larger kastan ka ditak taligi ka in other words Jesus el somniki wang na pai oya si may na kanisi pataga mo wang mo kat mata ke elia keshben katina loing na ke mapai itakle evin kat somdi committee si ma taga ke 1990 ke 2002 nga dana dan siya ba chairman ni Masing niya? Receipt kaya paget may Alan Eventual. Nasikil di para watered down niya ki Masing niya. Finkom sumni na ke original language kaya pa mata natas ko siya na kaya ito na nga really very malam nyo pa nga mak every stroke, every word nga type nga proy ke art na pay ko ke art na pay ingan laki nga riti pang makatil ke kadin art ke kadin nta ke main che wo maingan mol che pa design idakle Jesus Christ break ching idakle kalam ching agat ko flan makain sinarun God mun Jesus liwan ke mo lasho Jesus magana pa kan rela ka bashing niya. Kasi siya laliki masing. Na ifin kumlong sham mo. Ifin kumlong na sietes kung saptan me first nung tolu usya na siya na papal siya makain na fin fela wangan section na klo siya ngom shat nor makain kumilawit na pay. Kum kikya pinor. In other words, kum siyang tot. Ne baba finan ko siya na manash. And what design designation siya tagay fall of humanity sinful nature siya na may mataga pai product lan and wood pai language siya pai purian pai mawingi mga na phone na intulok niya kingin inan peke proy lasha depending siya ngin perin audio perin tu ko proclaim gospel ng Jesus Christ. Manin makay na bakay mo digat la. Nakati siyam kin makay na T-force ko
Manastal ang klik natas nga, and siya nga, wangin niya pa kan. Katata liyan na kaya promise sila makatil fat na sila Solomon. Elish la kanu nen. Manifo, katsumata sano kiyowa. Katanta sano compact funds. Akatil supported everything. Ushin na fund na kanunen ko siya. Fund na siya smut ko siya. Kat for checking in. O yan na kawa kung liye, sikyak finen ko siya. Ingin na men na fong. Wang si was tagake. Makeme, by design. Siya na nila for siya katyak. Ro, Kaslan God. Bible na kawo tagake ng online God. Patagake 1902 project. Fingom liye na ke lain si matagake. Tantak translate ke 1992. Aksafila ke 2002. Mat ko siya yung tagare makin 2002 na misyengin nga. El colluded. Wait para mga tingnan man God. Na nafakat na siyong. Di pa na ruo, ikak na sila niya na pay. Natafong na siya nga. Lamme, relationship fortalak na siya kaya may masong na wuta. Masuwas siya ba nan ukay ako. Jesus Christ. Jesus Christ ba nan ukay ako. Nga ukay masuwas pel na kayo. Nga in fact nagamola ka siya. Kati le tayo siya. Nga masuwas. Nga te ukay ukok siya. Nga ukok masuwas pel na kayo. Apa nga may nakadinisingin na. If nga tsuk na pa yung masuwas ng God, when topic siya fact nga, repent and seek God's face. Repent and seek God's face. Papa, manas na siya. Manas na siya kitafong na laplas magadash kikibay Ak freshin siya, Papa. Tagadin falok ko. Ang kumagay na. Baka nyo siya miss na siya. Kumarikat la na kayo. Kumong niyang nagya kut-kuta. Tukun kom form a man. And through the nostril kumong niyang nagya. God created in your image. Mat na kayo wafing fellowship. Kumaray la wo. Tagasipin in Chevrolet la Lucifer. Kumukha like we siya dafa todo. Lupufen inkashawe los taga. In a form of serpent som när Eve Adam. Kat kursiya kinam siya. Siya tanil taga. Islam mawawo siya yun matlas ko siya. Kaya kumusya ke 1852. Komikesh na noritle na sin matlas ko siya 1902 project. Translation siya mawusya. Original language ma simle kalam ke lang siya mit maritle ke kas molo. Mana wo. Kataga na shakpen na oye siya magatli ke karda na vidan taga shunkat matlas ko siya ke mid 50s na early 60s. Nagkatafong na siya finan mo. Siya final product siya makin mapay. Siya na watered down niya ki. Itakla. Jesus Christ lagi. Tepo in bread. Candlestick it kosh. Or kada ko flying proya makin na siya main siya. Papa napnas na siya. Napnas na siya kipal siya. Proy larsing sokat na room ko nakfresh. Nakaiwalas ko siya kipal siya. Tagadin falot na room. Or makin gas mold ng mamusya. Akyat ay ka 1902. Ka true malap kipal siya mamusya. Ako katla siya na siya na kayo. Ay from na siya ka mapayalong magay na papa. In the presence and leadership of council and God, the Holy Spirit and God, na kayo. Kasi haya na siya mapayalong. Suwas-waslong. Pang-walong. Kadin liye, liti,
arulom na ke faklom ke Bible ke kasmolom mana ke wa kom fakla kom moral si politika genikin langos ko fan na make taga ke wan na tum Jesus Christ shagat estaligi kasmolom Baba in the name of Jesus crush eslang guluk mataga padri matlas ko sa mising eslang lalap na kyang shishik taga din fulok na rumeis mo mapatpatsin kat pro kat lik natas amo wala kat lik natas makuf na hindi mapayisin protect them bet na kay walas ko sa na manas Papa yuruman mo pe kelong mo pa mat na kuwan mo ila Raproy lash ke belching Papa na manas flocking kat na yurum Eşin aşır Lu Chronicle lead course Foshingal sinage long lu Kadin dia ulay lalom Asil Solomon compromise may final wikom kumawela ay fin el somdiki kom kumasomlakay layla kadin dia lagom just in man kayo Appel lal Solomon agat kalim nage bel tako tanay los somdiki ko kum supay lamat lom na Babylon Takishimin pakot na New York lom walay lalom na sila pram kumaki atarin kenik inflo ko ng lusme siya ito ka ala kalim ke walay la makumsang na sila David ito ka kalim ke Millennium Kingdom Papa lang ka lang pakot ng New York lom wana chije fak na sila Peter ikos palit ngaw numbering system makumusye ke kasmol lom into ka na kum pakot ng New York lom lang ka lang kalim na ke Genesis story for slong ulchi Papa kum grace and reconciliation kat taka hindi na po na ke malupit taka fashion na ke pelching wipe look saptas ngal mekos katiya na umtaka in shukkat in molikat akong proof ya tao sinilo sumna ke Jesus Christ when na to matlang wash flocking got na yorol ke pelching e Papa na manas long proy lash ka true malap ke mana ke wa Papa kumeta enin a lash enin a shima yoke mit na sin taka wa fin fella singa pa kadini shuste ke lan God aulia lalal fungi taka dini shuste ke lan lom ay small mapatpat moling nga na mol ng kumkat ngan siya wana ma son gospel al son na kalamike saptako fostong lakos the only way we can worship God is in spirit and truth ng kumkat ngan siya moling na ka omi siya wana poli lakalamike romalikos rapapagat pang na siyong kapal siya nga tala wang na pa accident na kemoditising at kulang manlap ke ability in fishing na sinmetlas ko sa kung sang na sil orator simmet orator shaftalan met ko sa critical check lentakal dikia summarize siya ako lang nagdakalan na ni metpakla pangashipelan ko sa online ministry tukon si back yes makinyik na kayo met ko sa kating float na room ingin metigi bakla kat pro kaksakin kong Baba lalal fungi kong lawan katwan akong mana ka washin yung fal na nagadinipasya kaksakin impel na kayo kaya mo sing kat pro kainin Jesus yung matlang lash amen amen kaya kat kulang malap kaya pro lan mat na kayo pelching kataw siya la oratory made a shaflan matlas ko sa critical check na ke nandaga
relation from lal ni ke pe na usie pe me historical context we literary context na ke mo teaching ko yang ka da ka usie rete la proile na ka first by first year na tigun machingan la shiban na ka usie punchline na ke Beijing ada some Triskel check finan ken Washington Triskel Koi Glomalab ngan Juno zu Gongwen Chang Ral Ma ngan Ral na wala ma si Glomalab Kakshagin gat ke kat kain da ka keltu senge Shulpe matayang na ke mapay si wasay ke kaslal wala kakshagin gat ke platform si malikasta na siya nge wana ke faklal damla lipa na mission statement la siya bangay wang na pwede pa nga kumin why win the world and lose our soul na panang ara malip siya siyam na damla lipa na nganwi bangun kat met kusraya katin nekshin iluan ke makatara nga mapel na lois sigat ukwayot na ukwayo nakadefalen weapon na machine na ke AI nge mara mamisinge kat nakanlalamit para ka fukya masilan kat matayang na ke nge pangay masima usye mulala na sikom pangay masima usye woya na sikom o nakarin mata na ke generational curse para na misinge abangan pain ko usta kayo mautya ke pelsing at accident si pakos wikat ke nge Kosli na ke kasi ni kesta sila damlilipan ngayon sense of urgency siya ngayon manay na nayak siya na masimatangin siya siya ngayon pa kaya revelation siya may takyang na siya kaya siya testo ni kalimekos longo ultolong arsanan matakanasik siya man ba kanya pakatena ito kanon pa epala akatulayang walan matsupo. Naramanga kan sikya. Akluo, pinde pangen, kat walyang, naman kat syuk panawrik masaya. Sista walkus na kera, wangan pella sinkonayak makasnan gata kalimye. Nakatus na leftover ka, mesisik ma falyang nagyakulala siya. Usom sang gede meta sip na din kata. Napanang orela sa lalkang si, natang si nga pa, the fan na mass produce ki, project sige 2002 nga color shal si ba meta, aksa si rekle, si kas may daklaki, masitaring pa horror, kas nakapatol si, makinayak yak pagi, 70s, diba kas kusay pa isibangan, makinayak le. Kalme ba kung tu shashay yengi, tumta tusan, bange, ma. Makikate na kikati kikain mange. Ngawi o ngaye, kesben products yengen. Napaun sugo ba nga usye piye nga nga kuminaske nga. El moli ale, nakingakila nak nga, mle nga tikin si, ang antang hospital. Nga uyalu si be, ken nga, metiget fasilik, aspurian ken nga, pabe pa product ki mga. Nakumli, katala shishi. Kadala shishi na pa ki Rick Malasha, o nakating kenat.
Siolal pasta baila katshaklalek. Ila sabil ka inwi shakak supi ke kashafla katshaklalek. Ila elashki political position katshaklalek. Namasilan kat nge kat prostituti. Wangin matlang silong. Kaya nga syun kayo nga pakom damat siya yung o iya pakotin lan gat nga tagawi ko us. Awi ko us kanon proilak pa sikyak nga. Asikyak nak na sisingkat. Napa len sila na tao sinsiya na sik. Apray silak pe pa ikyak na sik ngandi orek malan matsima ko ustip sila samnam twana taring pange may lilung pange may kafwenyak kun pakanten tikin basta nga ito kan kaya na phone na nga ito wanan kan moniak sila tamlalipan nga silta padahal man awal dalal siya nga sila bukun malututa tuyak na fakla may kashma manan sa akfalye lalula. Kat papalikesta na si ngakan li. Ngamda long alunge. Ngakan itala siya prepare, siya te prepare. Napana ngara, kekek la si testoni kalimigos longol tolunge. Kat nda back check fulok mo lasha. Nafin project singe, taga ke 2002, yalongol tolu lepangan. Pange makat mata kolkat ngat la liamat kol lashma ekun kol nem sal lang talikia paul that in production ke pedalak mashallah fin ne kena January si mataring yal nga ulang akum tayo kokolan and merki apam sing pa kat pasila 2005 1945 ke 2025 yal nga ulang Nara ke masing ikekla metli ikekla masing tamli panel ikesla penasik ngan folok la jul penan kala mena pa kanon conversation sila Nicodemus na chisa sa man Nicodemus il kalos me erjangan dia kelken fulwan len mange kopelma open kalem Mena pa conversation siya bahil akatay yala nga kung finde shoes na ingan na para kat kuyang ya katekin matwal tenak masala sipar la siya pe pakanten siyes masala akat matak masala pakanten siyes mat ak masala Pusapar, finde ke mani, pusapar ke time georek mabe. Katasis pe, patatyang na ke, kosro, pukas, kanin mange. Na generational curse singe, lalo pe. Even on left without repentance, na ele open na, ikek na, sitanel, som na ke generation na tolu ako sin siyaw si. Along siya siyaw. Para yok siya peripendent singa din na chamam kem singa. Narang akina wala lina me tawi supon faklal ki merat fashilik nge. As pasta sisisila tefan siya kesipen tel mo elwala merat kuluksi. E merat ma natin pasta si Fiana ngay makuluk ngay may fo kadal de sisile. O sisile pasta si Tevon siya. Pangay katashi si mga suman ngay. Namit mema etayak mo rela psela mani katemin psela mani korela merat kuluk nga de sisila nim sing. Pangay product lan and water. Na kung syuklay fo ko, wengan nusin ka len sa plasyo.
na pange mange taka ikek la mange in ikek la kipasinge pakante met kalens up musinge sa kapas makime evoka mol na fasi bange asikia nara el enenain takana shish kadin gain diksin loang la kat fong na insin si bange kamesi tatakal asra katakain academia ma pa pala academia na ba dam le liban el academia nge na kum lang si longer msanga masing manasin met ma masin sel kin gaslan god malakin gaslan god akwot nain ka shaw pangatakal asra takay nakatay mas was pailan gata mayen shul lagat musinge kat siyangeng tot na po in fact la masiwas pa iya. Kat sum na naging motivational speaking, met mamdalong in park. Naratron silang kat nga kat prostitute im sing. Pas mat tulok yak, kung mat tulok ka nagang fuku tausin, kayang fuku mapepastan, akmasayla, it's not gonna change it. We got kikibin na rekma. Ne, John gosh, fasit nga ulfakla, siyasin matamalit to the devil. Skinan ka masingan. Nahil, besi mal sisila toyak si inaulalde, wangan pa na may impact lal. Nakadinan nan ka la, fin ba ka tulok kya kinaramangan musi mo lalansin mo ito. Si makatashkim singya pa, kada nakadinara met makadinan karangan na inda karangan le met wala misingi. Parang kinayak yak kain program mga wisya mga matagal ke 1975. Ke movement lan matayan ma sikin estataligin siya niya. Matagain pa siya dal lang na Christian siya na ke. Kanin mga pasikya, kanin program ba eni na kanin siya dalawang na kaya. Kumsum na kiyalo kumren na masya wot, danan talayam kulam talaya. Amtan ke kasto siya sumte, danan ka kan sum na laya, masum na laya. Katalo siya na shalik na talo lash ni. Kata siya wot. May katarang Nara, dapat pala may tayo taga siyak la dahil kan mo yung itawi masih may kiyak na sinmat na kayo na parang nga ako lang singkat la nga may call si pamsing malakan na nga takin mo liya lang mission lang ka pa yung taga fact mas was pailan ka ata napakataas kamsing pasi sara nga lang si may unsa ko kat long gap siya biya nga until be Sangkatin dipsela ipsikya nga fa ngata ka aglen ko uska Song no singer will we want as long as it left that we gon' giggle and so long na kisses of haciendo ako laigo luego lang sabay kishen Song no singer will we want as long as it left that we gon' giggle and so
Haciendo la nación. Stak lang amut piangan pain ko usmataga uchak tarian tamdel kelin tuan assume gulo malam singkat ki ashloman amlamban man chumba messaging pain akayakom akayakat kewa tamdel kendi from Columbus, Georgia na damla Stinson from kumsak na siya wa ikaw kaya wakit nakmasak kalamye mapindafong le happy Friday na kusma aspeki backgroundan ingin ang ake fashionamet ke tukun nga aglen ko usan ingin ako usakla nakla tinuwanin si pange o iya si makadindan tuyak fakikikastan ka ata katita ka mayeta sangalik na siya nagat folded. Man, if you cannot stand the heat, get out of the kitchen. Get out of the way. May unsi bagatash kenge. May unsi nge katte som tuwe lo malu kapinek tailasha. Katnek la kesik nadra tula ke infantry. Tamilipan e sukin kenik na kewa pakit ma seta nilash walen kain konalek 1 trillion ke ba. Pange maasi katash ke ba mentality silasha. Kanaus lang kuluk masyetanil ak munguyak ak manasye katmeta. Na kimacharam ke siyete sunikan mi kostong tolu komeli pe na ke takka na ke balut tutsinge pasi selvak mateshishe. So ke katndawa ke balut tutsinge esam ke katram kun pukon ngolon kosnge singal lu singan pa buksinga taka ke man pansi pukin history ke oleng matan. Art buksinga luke oleng matan mabukin history na tolu sel dalel del double kan man pa edal sielu Samuel sielu tokasha sielu Chronicles na Luke Chronicles pakadet kanam singia barang ama double so nage oleng sase an bukin history si fan nage pa orekma nagat fast nimit ke ash similarities lan kainin book double tolu masham kun na Chronicles aten chronological order arrange in order pangan masima inesing derive ke na paneng ra kiganda shamram kel etam na etam falenikel nemaya elusi genealogy lakshaunak siki nation lan Israel na ejulbata ka shamsham kun get toko sa ilal David na fashion ki shosivin in Babylon na central message mata ka ki bukshima shamsham kenge pa the temple house of the Lord pa eta ka shamsham kunya ka nara mama shamsham kunya ka ta ka matawag siya ki Samuel oya pa toko siya take si Chronicles up the single si il falene sa flyer pangan sa flyer me Davidic ranging na matawa yakin kain to call David ke Davidic kingdom lala katako siya David reign of David na matawa preparation na ke temple na pangan ensima da kamita kigata ka na ke Luke Chronicles apta luo na ke elta kain matawa kin shraman account la Solomon na pella Solomon ay samla David el ke la temple sing da katel na de kia na mo Solomon pairella fok la bal David so Saul el da karingen en Israel ki yang ul ko sitake el shak nam dain to shailala David elak masalam dain ni mea sang na paul sin walen leon perng manefo kadel welan a shikana glory jirol sola wangin lelakel maki
maoyamail disobey kaya. Na paano nga David, when Saul na natoko siya asima first king, masyulasin mo ito. David el katagasamram kanal ke pewiktaria. Credit king si Pangan, na Solomon el takotokol wisest king. Na parang a kaptrabe na ki Engoshaya. 1945, takali ki 1985, yang nga ul na pa should be 85 takali ki 2025, yang nga ul bebangan. Na revelation si mauda kang pa Masi product si magat orek makin malak kulukoy wang nusrang pa revelation si masikyak na itak la soul singe kaya. Na ingin na fast na meet konfin mawona na siyum na sikyak pagkira luman nga ngaliyak tari. Parang orek makin leng mata singe walal tam lalipan. Mayen nga siya nga ilawat na sinmet nga lutiya. Nga siya nga curse siya ngayon continue. Mayan, kung hindi ka ta, ale, pas, mama, idalingan niya kimasing. Islabet Jehovah liki. Pas namin. Narapuk siya nga, solely, til ke Judah, siyan kayan pela kat mo, man, Jerusalem. Kat pangon pa mo, man, Zion. Kung hindi ka rom singal, si Fastong Lonkos. Mayan po, panganan si ma kingdom ko city singe ma temple singe masala wea. Na temple singe bagat na fakas. Presence of God, simple of unity lan nation epe. And remind la us I calling sing na ke nation singe. Inakalem la sign si la Jehovah may taklaliki Leng sa siya was still with his chosen people. Narataka na ke katli na ke nafaka Samuel toko siya ke idal palushin book double nga na nage Chronicles. Samuel toko siya confinesum kumekonek kata masyam-syam kun toko siya nga biographical information nga. Na nakikay sima nakikiwa statistic nga pakamaliyak ke Chronicles. O rakadat ka siyam ki si Chronicles ta na. Do Chronicles ta na. Akalimiyak pa pusyin. Pusyin magkisema Eric makinyak nga. Kanin mangan. Nara kat finevas namit na ki me aktaya ki puksyin nga kadata ka ngan kain akalimila Kikadata kam tawak ki sapta si mit ni kadata ka tano en sinamata orekla kisye sima me utakyak Isaac na ki finon moraya papen ete kati en simata David el tamo ngate kay ni sen sima ma ngasang na singkat mawangan molo Nara en singe pa eta kakatin ta ka samsam kun na ki me temple si mai samsam kun jak pom sa yak nge Nara kung finga tangli na ki me sapta Lu Chronicle it course sapta si fale na pam ta wek yan fakla ki Solomon ilak sa fila prailal ayo atuin ko sa me isakak magisya furira magisya wala na lan chufa nekla lom. Nakalman pa appearance ng Godan Osh. Patagongan. Na dahil ka hindi la the Lord sent down fire to consume the sacrifices that had been prepared. Na panangara kung ka hindi may anayin kalash ko may cloud of glory siya nekla temple may tala na overwhelmed ke may sasen sila kano yasing na panangara kata sila ngay dinan fo kaya kanin mange patago inakalim yaki
first na ketoluan. Akos na gate ko, ito ka na, kaya oye masikyak nga, akademiyak nga statistics si mga samsam kune. Mama, uta ka in, urek makanyak na ki, me, akfalatsing eh. Dar samsam kune na ki, me, pisen cow, pisen sheep, pisen nanny, o epe, akulalan priest, men passing a Levites mo na kan fong kaya mising nga akong fong lo malu eh makilistising ke Jesus Christ LG atari la mange mai fatok kat sam kun ke pelsilal siya Solomon nge pange nara pa sam kun ke fos on gos mangan na ke on instrument mangan na may sacrifice ngan parang afakla statistical nara festival singe akfashiyak in kain akademiyak men skingat ang di masing ke Solomon elaksa fi prailal o tumin ka sao amen skinan ka masing nasikyak king akong praya inta kain ka sao me ay sakak me kisefur nga si fena sikyak me mat kain de me in honest ke mangya napafakla mo tol kufla na ilyak na inlomsin Jehovah mo ne fo elosli la wala na lan Jehovah nakla lomsin Jehovah atalik na tal Israel na kewa siya kewa tume wala na Jehovah me na inlom pangi mara del faksyafi inalen na liyak flat ke mange men oye na ushngak pasikyak nge na pangan la panin siya wulan ka din ka presence like a cloud chingin ka nekla tempolan na silo sinitala mange walan te sikyak mit apange oye si masang ikesla malutuda nga flok ng balance tam liban dan kasi kad kolkat na met kadin pas na met ang liban nga flok na pala na siyum klamala Kulomalap tamil chiskol kulomalap ke kasi nakaya wipe historical military context mamushe ke Law Chronicle na yok na kay wakat si base pelan na yok yesu lap lash ke Arslan na kay wa na si wasya ta kaligi pe kamen ni nakaya kat kay wa na usya marita kadereta la nakataga proile nakataga first by first Wanang akalamia, Law Chronicle subtitle ko Fosingal Sinigel Long Lu 7:11-22. Aulia ke shukat, repent and seek God's face. Repent and seek God's face. 7:11-22. Pang. Fosingal on gospa tagangan ngani sinige singal sim tawak sakluke sikyakoingen ngan riti na manas ngan wi kom riti nakatagan na prele ke akalamye oinge Solomon el aksya fira lom shin Jehovah lom shin tokosha managa wasya shikyak inshel Solomon talen ara in lom shin Jehovah in lom shel chifena elara wi inshewu wasingalu Jehovah el shik mena yorol Solomon ke fong fat na shel ngalong proilom shulatari en shenge na shik ta in shilom ke mekishe nga fin kalia kashaw na wangin off ka nga fin sap na ke locus in kanaus la fel shenge ka nga fin sapela me lokalok in maslon met shak sepangun yayak ke ek fin ak posisial yellow siven broe shuk matag forlaligin gene kuluklalos nga fa long in kashaw me fananamanas na kema kuluklalos fa akril
Effecke la felchelos. Men si beridi forcing lagos. En met track, siya pangunyak ke ek, finak posisial yellow si fena, e broe, e shukmatag, e forla ligi in kene kuluklalos, nga fa long in kasaume, e fanak manas na ke makuluklalos, e fa akela felchelos. Inge matak fa ikekla, inge matak fa ikekla, shek forang, na ke proe shaurek inanchinge. Ta inge nga shulele akmatalye lom shinge, ta ek inan we mapatpat. E matak inchiak fa an we pel na kayo. E fanokeim, kom fin fash ye matak, wana David papatamum, el fash, Era fan na ke ma na ke wa siya nga sapkin na siyong e fa liang ma saplok e ma lolok na nga fa akie tron lan tokshay lom wana nga walang na siya David papatumom e fa kung fatie in na siya met talen lem lan Israel. For singalya Ako was fin forla e fasligi ma lok e masaplok siya nga filie ye matowos e so merit ma na sin kat niye e alu na shelos na nga fa fosilo siya ke o kaliki felsi siya nga sang na shelos e lom siya nga akmatalye na ke ek nga fa sistaliki ye matok e nga fa rata in siye cash in popolja ke siye cash lusonten in marton matan fel. Foston siye alom siye sharulena fullet medan na kaywa siya alaga lailos fallut e fa e fo chofa el garo oinge na ke fel siye na ke lom siye ak siya fila ke foston lu Elos fatapuk, may elos fastligi chiova, katman babatamalos, siya wuselos la liki infel itchap, e shukye kat niye, e alu na shelos, e kalan sapelos, ke mainge, el wuse makuluk, inge nakaiwa na felos. Kat kulo malap ke kas mool matago, injibe, akay kat kay siya na ke, si fel lap singe kadin me audio ke lalfung a si fel singe musenge audio e shukkat repent and seek God's face nas kat na ke wa proy ke tal singe papa ko kuno malap ke kas mol fair warning magum sang na sil Solomon kum taga shikang na sil kum che wo sil katila Solomon si benang el siya lalmet medemet el siya kasho pimit el somni ki akoklom kadin taga nami siya ngeda na kat som peli ki akoklom papa nagat pang na siyong Inshu kakshagin kong ke kas mo lo man si betra kas makanyigat katin fo norum ke pelsi papa kung makain pasor sin mo kung makain ke wan na tum si fena taga in God in laman might in akalim nila ashkala ni nesla makuluk na manas ikas na nashish Fossingal sina ke long lu. Taga ninal de kalam na kat patempan miseng. Kat som ligi kong. Ara ash masikyak na ke temple lo. Wana ko makalim niya. Sikyak ke 586. Na ke temple al Solomon. At kulang malap kak siging kong.
Kinin Jesus mitlang los. Amen. Ako lang malap ke may read mata ngayon si Bakes makinyagat katidal Solomon. Solomon in me el palanment mo dahil pagkasa pimit. Papalawak ka namin mo wangan siya lanment mo wangan Solomon wangan mo lanment mo mitlakal wangan mo lanment mo tokol. Wangan ba mo kasap mitlakal kasap tokol. Wangan ako si makatilaki ke kasmulan. Solomon el daga el te me bro isyak may kasap. El bro isyak wisdom. Wisdom and understanding. Nakatilin siya wasil. Lais lang na may kasap. Na vingatli yan masyasing na nempo. Just think about that. Tao sinikaw may in me may tao sinikaw may in shock may sang masyay temple sing in us kafang. Nasid be tao sinaling ngaw in me in pakala siyak na ke temple sing. Ingin agad ka na saptangon ko na proy si patako ke saptangon ko ngan in kisyakan na namana ke wadaga fal kam tawgen saptay ko na singan takan ka shaumi in fact wala na wan god tagatsum namit sapta si sapta luma gadli proy langan na ke lanmit mo ngina el taga na katsuman tawsin nga ulin me shock mangan al nga ulin som Paki siya na ke temple siya na tausin tolun fuko na ke inkarangin mat tausin sila. 150,000 plus 3,600 people in lidi usisik ngan Milos rally. It will take wisdom and understanding in managing, in Tiraki temple siya. It will take wisdom ng God. Fully understanding the scope na ke temple siya. Na ke yan na ke mo manay itak na siya Moses siya. Ke lomnuk nuke ang taka pena na ke physical temple siya ma. Katakali na ke sapta long ke Genesis. Mount Moriah. Mesingan lomin ko siya isipang. Ephraim usialay siya. Near Mount Moriah. Vicinity, same place. Parik the temple sila Solomon. Pangayan lang God finfella siya. City Matal, Zion, Jerusalem. Yash mashe ito wana katridi ke fosingaw ke ipusapta singal siya. Foundation siya ma Abraham el Shuk. Makom kat patimpon mi siya. Kat ina na tala foundation siya bakat sano. Mesingan Jesus Christ may usye. Jerusalem sasya, Inkraw sasya, Fela sasya. Pangin glorification me nagke salvation means siya mawtago ke Jesus Christ. Kadingat lali wala na, na metigat nga tali wala na siya kadin tala elto ka suffer. Kalan machingan in maneuver kanon me temple singan nagka masyayan temple siya na allocation lang resources na kayo mapadmalingan ako lang nagka masyasin. You're gonna need wisdom and understanding. Pusin may class ko sa ingin ay maybe 15,000. Nakan me temple 1,000 singal megos. Katar si ko sa main island, katar Pohnpei, katar Guam, katar Honolulu, Qatar, Kona, Ilo, Lanai, Maui, Qatar, Sacramento, Qatar, Seattle, Qatar, Texas, and across abroad the world. Our temple specifically understand language selection.
which will require wisdom and understanding na ke siya temple siya me kalmene siya mataka ikat la ke tukun proy sila Solomon. Tana siya signify presence ng God, the Holy Spirit na ke mold sila komisyon. When a law for mataka ike or masak talu. Kat hindi siya siya mataka manikling roommate nga manifested ke saptay ko fosyon na ke tolu. Esokag magkisiyangan, glory lang ka, nakla, the most holy of holy. The mercy seat. We need the presence of God in Akatayana Shishman. In fully understand. Lakat pa temple siya, elan, may version signify glory lang ka temulsing. Panga masima inay koneki ka tina ke fosi na ke tolu ma treskali siya. Akalamya wala na siya ma ilya. Wala na siya nilya, me sikya, but tolngan de kan somnal. In other words, it strictly belongs to God. Kat mo ka na occupy masingan. Pakat mo siya. Pakat. Naraga daw siya fosingal siya siya ba sumutawag. Taka first by first siya. Kat hindi na paila. Evin kat taka aulia syukat. Wala na lal. Ekalan. Yamola kong. Pangay. Mas maltagan mo siya na si kong. Mold siya. Te mold sa gasap si pangay. In a sense of me eternity siya. Te on and off masing nga for wala na siya nga on in temple 24/7. Pamatilal fung na kayo. Kat pa temple mo siya. Kada sumdiyan na kaya taka silan. Ikyak la na kaya wala na siya nga nakta temple siya nga. Akalamiyak lakatil tupukin nga. Kaya praise Lord Solomon kaya kapin sa taon ko siya nga. Nga akong kat pa temple mo siya nga. Laingan na silos na kayo. Siya pa yan na sila. Nakalme ekalim fakon ngon kaya may clash. Machunyuan ni Molin may lalalfong. Siya ting ni siya sa akin ngon man ka. Ekalim fakon yan. Wala na si maliyak kaya tansap tayo. May itkos na. Wala na sila kat nga tagal kaya attenation nakla. Forrek, nga taga forrek may kusiyangan na wala na lang nakla in temple siya. Akalim niya siyakluk. Akalim niya nga. Kaya Solomon laksya fila proy lal. Waitui. In kasaume. Soga may kisya furir. May kisya. Wala na lang Jehovah nakla lomo. May tol kuf na ilyak na in lom sin Jehovah. Mayan wala na lang Jehovah nakla lom si Jehovah. At tilig natal Israel, nakaywa siya kaya waitume, wala na lang Jehovah, anfin lomo, elos fakshevi, alu, sang kulo na sin Jehovah. In fact, dahil wo, talangkalang lalan mapatpat. Liye, sal sin nga bitche sin.
lan God oi tu ma ke lin che bu up to this point ke lin che bu na ta ga red la for shin ke chin ke singal du na e os warning pe wala na shin e kan sum ni ki met lan in ta kan na chi kom ta na mo chi las mi shin nge ka di shuste ke ngan nan God ka mata na ke ko kan God obedience na ke ko kan God kat len che bu na ting ting na in God shi na ke ngon la in God transformation jamang na ngena nga wana nga kalamina shi to ko sha sapta singal shi akalamila Solomon el sumniki wala na lan God el sumniki mapay lan God ro wala na singan wana nta somno kel pe naro fingate na sang pe o ye shi mata ti fight ye to ko sha singan ngena Solomon el to ko sha to United Kingdom farna ne division general la keshben o ye mata ko ke makuluk mail som foreign na ke na matayan fingate na papa na no ye shi ma machima pa ye made in siya na shinkat papa tamali si fen matayan pe parela na fingat sum na akala machi bang shamshin machi makoy mit ke pa pala matayan pe na pa kana usalla inu siya backdrop siya na si kum kaning galam kela kat pa temple mi siya nge inu siya kating galam kela siya tan lawret makin o yang na kay wain taka kana uskat wala na siya nge Ethiopia ongoing wana taka shambram kinyak kya me lu otomote poli lakkala mimo el cashos batawak wo kamparena ni ke shafla lu otomote ako shitkos pang o ye si mga kuminan tak shala fast na mit na ke warning si may taka na ke foshing elakos ke sapta sing fair warning bang tangakong taga na fair warning siya nga ikek na sin ko sa online ministry in kalam gela kat somdigi na pa malan kata ifo makeme 7 segundos saptan mega fosong dolo nara wala na lal must should be with us wang na rushing in mitlas ko sai ara menge kadata ka receive reading masinga in kalam gela manifested na gemme maslash wang len fugune no wang le taga bege foshing la ko chima regulatory audio chima na no reklengin al katin de me e shin wan man ka din nan got pangai me masih tu ke popol yak chigem tan singa ule ni me kos lan me aku la lam free la so me kos talden aku la na to ko from gin piang chen age me rom saptal kos molinga na pamola molinga ka mi she kadinu she front note na ge warning che magada to ka die lom na kya to shinge la kana uslape kat pa tempo la kana uslape efin wang and wala na lal ka ngon la lingat e shinge wang gat kan me shusta che mai na no la wana chi che la kana me kat e ni na ganing fo lao la ki shush la ngon man gat na kyastan gat mo kay na pa kan sang mo ye ting ilan ngon singa in the presence and leadership of God the Holy Spirit e si mataka is saka makisengan wala na lang kat singan in anike where he sits piya masingan in the spirit the mercy seat kadata ka na mirror yak na paye me kafa ka o ye ma itak na ke furnishing na ke outline lang temple singan outer court singan kadali na
ting ni pen chingan market me sheep walan chinem pa chingan Persian me koso mauta kana ke kiche chingan 22 cattle under 20,000 sheep outer court chingan na ke en kafa en isik kafa chingan ting skin on ko amazing Asian tagate socket no from namangan wala na lang kat occupy fakat na pa inche wulan kat na Jill Solomon emat na kay wala na ataka na chikom kadin chi ba usie forcing chi so me first by first year ke pelching ne and chi been a ready forcing an oing Solomon en actually lom shin chi over lom shin to sha e ma na kay wa sha shikya initial Solomon talen oro in lom shin chi over en lom shin chi fan elara we in che wu na tsum ni ke sap ta lu ke lu Chronicle tanaka tram kun tao shin chi klam ngol me din ram sha shin na tsum pe na ke matan fel cha ye ish mat cha ye ngan ushe shat na wo wo in ta kana ke ma chin in ma sha ar plan lal David na ke David el jakte di plan chin men me alle ar mile el de na fal na ke ma chin na ke pen el sol che el kanaus la kan mo mai ra ka din mo ma sha chin sum na Solomon ta David el alle rela me lalle rela kafang na ko na sin tikshina tan yin ro me mashashi lan temple chin the gela rong kadin kalam gela inche wu to kana na ke mashashi mangai o yesh manga kum enan lien el mashai temple chin ta la pangai me en ki she lan ka ta na rela lom chin ka ngan el rela pe lom chin to ko sha lom chin chi fen na Gain che wu in shiel akalam che wu lalin mashai temple chilan katina met colches tocha kat pa temple lan gat na fin ko met colche shepherdی ko shopoi met tas ko saing singa kalamimo kat fashili ko sai pun pe kat temple gasma kat pa temple mi chenges ke wakta evin kat mut ko mai archi ka tausin singal me gosh Masha Shinge will take measuring wisdom, understanding, a complete understanding like layout lang temple shinge. What it is supposed to be for. May purpose lang temple shinge. Significance lang nom nuk si masam from kinyak ke bel lan mosia. Tagan ke bel Solomon nga. It's the same thing. Measuring Katlen matala. Katlen matarun metla in the midst of his people. Pang purpose ng temple sing na fingat ti masya sing na ke me len manage len steward ti mga masya according to what God will is tanakatin siya woke manifo papa na itak yang naging siya lang itak yang lan may kasap na kayo wala na ramasing in other words God el equipel lan na masya sing nangakom Fingat matropose uda ka masyasing temple na pa nan masyaya ko. Kat na kaywa temple. Kat na kaywa rekla in the image of God. Temple masyalaf ko sa inay masyaya. Masyaya fika kat som preach the word. Kat siya wala na silang kat nga taniye. Na ifinwan wala na yung kat, wana yung simata ka, isaka may Kisyangan na ke ing nakta temple singan Paul Solomon ngan fingat dito na tao singal mo mga estimate na kemet na walas ko say mata ko sa China ko say ngan rough estimate chipang wana temple ligas masyal sunna arsh wala na lan kating inmate ngan
but wisdom, understanding, the capacity, the scope, kadin understand layout silang temple silang Solomon yan nag layout si makat pa temple mi siya ngayon na the only way you can build that is through assistance of God. Kat pa ikuipiya. Pero Solomon nakat di na pa la kadil manifested in his time. Makime in siya wo in siya pa yasing. Nangako in this dispensation of Christ, and the only way we can build that is by the word of the Lord in the presence of God the Holy Spirit. Pangamasing ako mina naliliin na po na ke temple siya na ke. Lord Solomon nga na ke temple siya misingin. Yok siya pa kanin galim gala. There is no way. Kadin daga shfena mo. Kadar program rala masyasing. Matsubulas nakaewa. Masyasi las nga masyala. Masyasi mga kadal taga usi ke 1852 in rala mat nakaewan taga na rol. Finan ko sa 1852 taga taga translation siya mga taga ke 1902 ngan. Masyalay wood. Masyasi mainan masyalay wood. Pipe design. Itakla wala na siya ngaligyan lasmat ko saya. Pipe design. Nara, masyamay na norek na sinmatlas ko sa nga temple de cash singan maker 1,000 singan maker for estimate man kat pa temple mi siya katina li ita layout siya katara crutchingly wangan siya wo siya makatli ka masyama taga ka for cement nga elara we in siya wo Solomon talenara in lom sinchiova in lom silchifana elara we in siya wo makin siya nanaklal. Pangano yeshi magadata na. Efo mana yok shbeshi pagadarang. Kadin faka kaslan gata temple na kayo ko sa ngayon taka. Met na kayo. We're creating the image of God. Kat matawa kaya language lar, kaya audience lar. Wana kadila na audience lar meto, Matt, Luke, John. Kat taka na kusahan na ministry. May trouble na gawa, may call na gawa, why not Solomon el call? Katina kan sumis wisdom, understanding, the capacity to fully understand God's word ke kaslan. We need to understand Genesis na Revelation. Katin tagara masyasing found na ke oil on God. Eldangan mo ligat na. Siya ngayon na nilyak na rin mo ito nga. Ba't siya taga fa may issues na. To get there, makunan met kola, met talal fungia, kadin fully understand na met message siya Genesis na Revelation nga. We need to understand the message. Kadin na kadin me lift the message and be the message. Kung may dito na masyasi mga inanurit in usi matlas kusana kaya wala na siya nga. It's not going right. When first of all, wisdom, understanding kat matagaron kat nga tim matagaron kat. Efo makin jing. Tingon man kat papuin kat na kaya masyasi makadashking. Wan siya wo. Wangan na wangan. Naro, si bariti masya nakshaf sila. For shiming kanta na. O nga Solomon nakshaf ya lom sin chiyofa. Timbalan kat. Lom sin toko siya. Lom sil Solomon. E mana kayo siya sikya kinsiel Solomon, talenora in lom sin Jehovah, in lom sil Shivena, elora we in Chewobo. Na fat na po 2002, nga we army fashion ye singalun belja. Nga masyala ke may force masyeta nilsin si kebet plan belja nga na. Nga sumniki ako klan God. Nga may tala siya. Nga mesikya. Kadil penyele ne kuam. Nga dalong pasta pun pesi. Sam-sam kun masyasing. Kukumako la. Even kung ba choose mo ikasyo, kukumako la. Nga isat na isa matin pasta singat. Tikna
Maintenant, ce que c'est to engon la lin fa ka san gan ngatikan ma nga ay over som na ke ma nga dangali pastel sam from na na le engon la lin fa ka sia kchen chiak songa evin kompa chus me ga chu kumagola ka evin chi jel folo kumagola bang building ching. But this is how you build the temple in our current dispensation of grace. Kat ka hindi o yung may kaknajal Solomon. Physically, mga sikyak tanga ko, muling ngon siya pa ng sikyak niya na. Masyasya nga taga, yeah, kat magana pa kayo ni Kuipia. Pali Kuipia, yeah, Jewish Son Jesus Christ, fin siya na. Nakat matalal fung church, body of Christ, siya may susta kang ngon God. Kat pa yun mo ng pasta pun pesingan, kat pa yun mo na siya Solomon nga, relic powers, proy, fakulo na singkat. Lenin siya wo kaya o yan, masyasya ma itakyang na siya nga, lom singkat pa sampram kanya. Kat pa lom singkat. Na lom singkat ikas, out of those 15,000 siya mga estimate nga. Lief, me, nem pa siya nga nage, o yes siya nage, tao sinit ngaw, tao sinal ngaw, tao sintol fukon ngaw. Kat hindi nage, tao sinsingan me ko estimate si pangaralan. Ngani kin pa total mat na kaywa last ko sa as ke tao sinsingan me ko tawangan mo in the ballpark figure singan 15,000. Out of those 15,000, pia masyasi may na kanin focus na kaya. Pia Seattle, Texas, pia enchi may na kanin song. Ara masyang messing ay wala lang kadin flop na kaya temple lang. Men katsong nigi akwak siya nga. Fingat di Belgium lal Solomon nga da academy of this is the height of Israel history. Lang man magkasap nga ala poing-poingi me poing-poing na pa Belgium nga. Taga na me yak singal siya approximately 959 BC pasang from kanya nga. Belgium nga toko siya Solomon, we matan fel Israel, itayak felas in Belgium. Nage Mishla, nage Kashapian, nage internationally in Belgium, respect yak na pa in Israel, ke Belgium. Katlida na, masam from kanya na siya David, ke David, Luo Samuel, saptay ko siya, in fulfill, pataga shityak, kate kalam benan na, masimana taga academy fix and in worship siya and in taga kisena sin kat siya. Sampai mga Deuteronomy siya do first me course pataga manik la proy siya taga nage saptay course nga. In other words, it's a long time ingin na fulfill. Wala na ang kat met nga hindi siya taga wala lang ka nakla temple siya. Na ipapan nang ifinshaklan ka na si kumot ko siya. Kat na kayo kat temple, rekla yung temple lang ka. So of course, we need to, in the free will lang met na kayo kadin audia. Lalalfungi. Wala na lang ka dinilyak na yung God. Patagal manatlegas fortunate tolu ke sapta chiga tram kini ingin na taga di tana mashashi nga nila lora we inche wobu na afat na ke pasta pon peshen na ke oyen iti lash met lash ko shay na ke temple chinga pa focus lash ga din fact kaslan gat mai tan taga na ke na si pe sa ma meeting chinga ta we ke me church lash finen lango siya. Asam da pastor no talang lipan asma me fa. O meeting singa kadara fa now lu to lu ngam tan long. Lo sham kun sharanine. Material, equipment,
May ninayak na kya. Netari na pastor nota pa call meeting siya. Siyak si at mga fak. Namni ikat na si kan fak masing Anon ko kaya nga read passage nga na kaya top block na kaya. At yung mo katolaw lo tolu. Tram kun Sharonin, which is masakaw. Katram kun tile. Katram kun fukarm. Na inelu takanaru impelsion. Tamil wiya ko. Tamil na at Tamil free tal minar. Katram kun masakaw a temple lan kat nga pa masyalan gelang. Evat te sam kun. Dali focus larsa. Tepa may tanda ka nag-emulation. Tepangan. Nara, kaya nga ito po, ikaw siya lakas mga efak nga awak. Katol lapel na lalis siya samprap kun may wangan supes, masakawal. At ang maliliwiyak nga, temple, masyala. Evat te samprap kun ka din usla, kaslan ka, wala naman ka, may tayo niya. Kadata ka nakepel lalchi sa tana. Elda ka line mit lalchi fenangan keme. Siya pa Herodians population siya was growing in that time. They were focusing on worldly things. Pa-materialistic siya. Na I think that ka liye nag-meeting lash mit lalchi niya. So na-focus lash pa. Makataliye. Katramram kun definition lang lalchi niya kaya. Got convicted of that we don't see evidence like about Genesis and Revelation. When Genesis and Revelation magana pa kan build the temple, we are being built, being transformed to the image of God the Son. Pa building of the temple si Mara we are building of the temple. Na kataga sambram kun mafel. Tile fukar simen masakaw mafela pangan. Sang malal chesha, sang malankat. Kadata ka nila tamaliluwa wiyash nga. Ankin na ifataka matluangan tamaliluwa yak nga insyak keka siya nga faculty na pangan tempa pangan focus lash. Tempan masyal finan ko siya. Na vinga tidi wala na si mataga ke mutan sapta singa na ke inche wo si mason man arani masyay langan lom sin toko shangan kadata ka na refer si bay na kadin di mo sikya kingen na efin wot eke ang si wot ngene ke machi matash kenge ara focus na bay focus sa bay ni na kasnan ka inutak na rin matash kenge na ngayon agad forsiak na ifokat forsiak men pang siya kung teslong na sa plan mega fostong doon itak lewon na siya diki matlasha ra meeting siya sikya nga mamay ke 2018 ma kaya we church lila ngason na la minister le ngayon ngason na ngason we tepat elchiak pastel chiak Matupuk ke main siya. Top siya panaw siya nim siya. Kadin me sham mitasan taka na kya auliak siya. Temple siya ntak masyayak. E masyayak for kya? Genesis ni Revelation makin. It's a relationship. Pangay o iya siya. Nga taka diyan na kya masya kamar chis kalash kya na kat follow na original language na kapal mata sinata siya when pa nga mas mauta ka kang nan gata at ka type mga read type proikul afat na pala it's transforming mold I'm being built to the image wala na lang God in kalim ke mo lash
ne wala la loingen wala la man kerek or manashin mo tingin wa mashi ma focus ba madan ta kana mo relation. That's it. Temple na kayo. Out of those estimate mga lalaki may class ko sa 15,000 singan. Paano ka din sa focus na kaya? Manifo, man ka el rala pe ash may tulad fing bon pe. Papasta si mga lang ash nim sing. Makatil makin na kaya. Audience lali. Pangal kat wala na singa. Ash may tulad fing eliki. In that region, kat tulad fing na pala ash. Now, to the ends of the world, si Ma'am tak choose them to do as to the ends of the world, pang create commission si Ma'am na commit pa na kaya. Pangat building temple siya. Uskas lang gat madain for lauliak. Wala na lang kat. Inanimate na kayo. Mawala siya. Na-focus lang siya di bang. Fingat tila, masyay mga kainsiya mo. Insyel. Ma-insyel nga. Katil liya insyel mo ito. Koda taka na kesben masikyak finan mot net taka ni rasmishin at champam kin malako uniform aten malgan na tel usi mana wo support mental pa o kat pa o si met kuam ngai ke Christmas siya shin best la comment mo usi mana wo support mai kif na ke sikat na ke kain mangan Insia kingalong comment nga evangel de sport ka da force ke Babylon ni magadash kem jing kadash ke 2025 kat somdi ki lashli ki na yin kat focus la ja de ba temple jing focus la ja ma fel kumni ma shikya yin Mafia la pakat focus na kaya. Nara, kat arke, yan na lap may nan taga, arke proilash. Impel na kaya wangen na, kung kusin niya na pala. Kung saan nan minishilo wo sa, kat titaga in, tarek, mafi, yeneng yenga, ke Facebook mo, kataga in, ala sham kun mo lasing. Forsinga lo ay choval chik mena yorol Solomon ke fo nga fat na shell ngalong proilom ay shulala tari en shengi na shik ta in shilom ke makisha pangan from the fair original nike flock na nike lom nuke praising son God in the midst of his people sacrifice sipa from kunyang kisha sipa from kunyang kisha singan Tagay lom sin God. Kishe si pangan. May singan tak pa na forcheto kishe si may tagay fin shaksin kataliye. Like me burn offering, meal offering, peace offering, sin offering, trespass offering. Offering ngan na phone na taga pa na nake feast may takyang lom siya pangan. Mirror may takyang Mount Sinai. Naga lom nuk ya. Tana Jesus Christ pamilya king Christ the one to whom the offerings and feasts kafangan na fund point to one person kataga na kafa eat course masam from ganyan Passover feast unleavened bread singan first fruit feast of Pentecost feast of trumpet feast of atonement feast of tabernacle. Kaya taka na malamaki course ko when I mirror benamay or clear mo siya pa ito kaya force ka tuk. Taka din nila wangan na pa tafung le kaya temple sing. Temple sing akwaki outlay ki mirror replica lan taka kaya temple si machine ka sao tarin. Kadin taka na en ko siya magayin na esta section na close ke temple ching en ko shaim kan an chiba uche in chiba kalam me temple chima wala na lan kat ilyak na ke proy tukun proy sila Solomon ngai en ko shaim kai na esta section na clue by design par malal shetan datagan me
steal, kill, and destroy. Nara, kaya chambram kun inche woshima itakang na sil Solomon den mashay lomshin God, lomshil chifenangan. Tagan ke evokat te chambram kun mit temple mamashal langan tana. Wangan ka na inche wola. Wangan mit ngan tagain ucap na ke etawil ukokya ke language. Katya na je wola na. Katsum ni kimalan ka. Allah fin ben mo kaya ta rangan na. Katil dikan chik me wana chik me na sin Solomon. Et jovel chik me na your Solomon ke fong ya fat na siya. Allah fungin na pa mo. Kaya som diki ako kwan God ke shit is one saptan me was long tolung nga tin understand me offerings nga ke feast nga ke composition lan yokian mashashi matagal ke temple sing. What really it signify? May kisya na rin God. Praising lan God. Nakadeta ka na kaya ka tina fully understand siya nga na para ka tina kisyakin ka na rin God on a 24-hour base when our rooms up the single do first siya ka din me offer up our bodies as a living sacrifice. When ka tina fully understand masimata ka na kaya offering na kaya feast in the Israelites kata na masima point na kaya Jesus Christ siya na ma usya wala na lang fela siya nga makalim kaya manakla kaya saptay kors kaya Chronicles na katsum niki masingan. Katsum niki. Mene for Jesus one. Kadesal lagi ako one God. Naro. Alalal funi pena mo. Oyen worship Proy lalal funi finshock we in akmatalya ko referi ka chinga wan bagyak ko makanashkan wan na walang lan God walang lan God tenashin God kaishi Dagwen sapta singa sipa kalamya walang lan God taga isokak masangan may burn offeringan ilya nige temple lal sipa na kalamya walang lan God ashin temple lal nakatina li fully understand it rakatipa na itala message siya fat na siya nikotimas nga Isus ta ganun man ka. Wala na siya pan mold siya. Nara, kat nikit na mamolingan siya ma. Taka kaya Rome saptal ko siya. Kat normalize siya man na kayo. Wang na matal siya. Kat nikit na may matal siya. Kat na ito. Kat na molingan. Mami, man na iya pa katak siya. Kung wana pound mo nga lang jim das mon mga mo foretelling e pang even kung misus ta kang nan ka det utakot na sumapay kuminon ta ka faka in warning mo ito may den follow na ka ko kan ka pa ito ka nga lang chi en lalake me from chi katilan sil Solomon ke fungang el ta ka fa mo me Pangayan chika, taname, taka na ke Genesis ng lu. Na ke sacrifice may takang na siya Isaac. El fact na sila premusyalo Isaac, kasi akin nga naman na siya. Nakateta, taka na, kasi siya pa siyang niya, praising lang God, in temple lang na, kataka na, kasi siya mga, it's a 24 hours, kat me, adu pa kasi akin ka dyan, wana room siya nga lu first siya. Katliat na pa pakutin yok lang kat na siya kay siya fin saksi ne kati susta kang man kat naragat kisyakin kat siyang
pangak matal ching pangat matal ching wan na malan fela kat uke malan kat magen shiak le consecrated solely sanctified set aside for God works only wala na siya nga kalim wala na presence ng kat Holy Spirit kalim na silos na kay wasya sacrifice katila uke malan fela malan kat magen kadash fin fela siya nita sakta we're not in this world but not of this world when manake wakati loss kashin kashaw na si bataga shampram kin liftiga fast na ge me kafa mawre na ge Boshian cow 22,000 sheep under 20,000 na pushin met mawra mashashingan 150,000 plus we castle it up to go someone with wisdom and understanding need to manage such a project. Nakadata na 1,000 singal megos estimate smart lefinan ko sayang. Then we need that same wisdom and understanding matagarun katin point machinganin liela met nakawa 1,000 singal megos temple finan ko sayang ako na nagke-flock siya. Wala na lang katin kalim ke temple singal 15,000. Tagada na masingan pa te na focus lasha katukwa met na kay takle section aklusingan wangin inganin masai induti pang masasi pang kadinduti mo ita ke kasnan kat pang kasnan kat magana pagansang masai machia wangin ni theory nara chisel wang pe kayak maurik na ke yan ang lap kating church kan example siya pusapas lan mo ito met ko nga pa pusala maning pusapas pa rin awan kayak met a muslan may silang misla sa ano kung tayo actually was siya mang wan actually was siya ko rin na yes yan when me by design rekta ka din cripple ka din dito ka na kaya wala na siyang pangar malalchetan siya pa na kalamin ala yok siya pa na siya kum kat may kisya kayang siya na siya ka ditakle pa masingan manifo altar of incense kat tram kan temple siya pang wala lang kat uchak na kaya me the most holy place where the mercy seat is pangan Ark of the Covenant pangan furnishing siya ma yok siya may pa presence lang kadash well taga me cherubim lukangan angay tani presence lang kadash ke mercy seat siya pangan langkalang yok lang kad na sinmet Israel nga kom kadisutag ngan kad lasing kad na kaya lasing kad nga kad ting kad kisya kanya katama kayang sinasin kad pangan masyasing kaslan kad magkana bagan sa masyay kad siya ka na tagay dakla kaslan kad inoy in design niya kin dakla kadin me kadin ta sano masyaya sa nakat pa provide managay watari ke when natal Jesus Christ kad ta epal na kamatan fel siya yan akfo siya kya kad kada dito na umli pa na kada dia na gatik na tingkat ni mama wuwi tak yan matan fel nga taga akfo siya Satan, pangar malay Satan. Kat som treasure Satan tanay, may ka Tower of Babel. Ito ka me, pakal na peke structure lang Catholic mission. Structure siya nga taga na Asia Minor, Ephesus area. May siyok, pang kikip na lalap pa taga. Nakikip lalap siya na sin may klas ko saya para kat fosek na mission. Pain mo. Byproduct tolu ken wood. Pa ako ki Maui, ak fos siya met klas ko sa wing. Siya pa pure in Washington nga na siya lang mo siya. Masyanga tingay
masaya pa men product lan en mot pa using na en ko saya ara itak na mapaya singe kastan god itak la siya na gadin flok na kengin na vinga te 2002 translation chan by design itak la aklo singan nakataga na rep maknya na misenge yana ika somla dal chiparela new revised trans tana sakpa na tafung by design when in che wo na ke mange wana foshi kat le na ke in che wo la solomon and tagarela and in matalan god rela and matalal chifena in other words kat patem bolan ka nomni solomon in el mashai patem en dem taw ngako katil ashin kat matlal funya kat pa meton na ke temple ching kat karang ekek na shesh karin alle liena poema tenel mamunta ke tenel sapta chi fashingal lu talte uke mongonan to kasha tal uke main sang akin chuye kat makin paina gal not kem sing nagatin ash ke fo make kiki ap shimata ga udaga wot ngan nashita na kalem mi kadinan zum gen wot kana usta completely flot na ke malan ka ingin pang ma chain temple focus shimai na gadin ash ke mitlas kusha wona na shima ka taga die ke dawen sapta ikos nge pai may ngan katilushinashin matlal ngan paina gadin flot na ke kadin flot me issues ta gan ngan god at so in fact na mean aksha filam lit tuta me a jovel chik mineral solomon ke fung e fat na shel ngalong broilom a chulela tai en chengin na shik tain shilom ke mukishe ngafing kalia ka shao na wang enough kung ngafing sap na ke locus in kanao sta fel chinge kung ngafing sapela melokalo in mastron met shak for signala ko rakan met shak siapangun ya ke ek fin ak posisial yellow shifena a proy a shuk motor a forla ligin kene koluk lalos ngafa long inga shaume a fak nanak manas na ke makuluk lalos a fak kayela felchelos I think that na get forcing dolu na get markan miak nganta na katen va mo warning patagangan na fin nga fin kali ye inga shao na wang enough in other words it controlling manakayo according to me mamati shrangan arangan kan tishinya ki mang evingum fash ke malaga ngakin chuye ko now if I shut up heaven there will be no rain that's gonna get forced me sapton ko first no lal gospe when the heaven is shut up and there is no rain because they have sinned against me yet if they pray toward this place and confess my name and turn from their sin my son ngate flicken ngate akayo kelda namni katash ke kayo nimsing katash na pa na ke oye magatliv shik finan ko sa ingin nang men me gat sumni ki ako klan gata sapton ko shipen nang ke Chronicles lu first long line ko haklan me if there be dead in the land and there be pestilence if there be blasting or mildew locusts or caterpillars if there's enemies besiege them in the cities of their land whatsoever sore or whatsoever sickness there be kanman bemma mga no fon na isikat na siya fingat tim taka ko kan ka na fingat tida na if there be dead in the land finars mi siya fin fel chingen finars moss finars mildew locusts caterpillars may taka kanaus fugunen ka finars metlokalok taka kosela city lalosan katalida na when kadel wangen if in kadel we got mga tigan chikya if in kadel we got check in line got taka ge sapt rom saptalikos kada taka na mga pasik finan ko sain
Kat kan fa mo man ni la sha mit mata ka pusela resources ke me a chi las ni flogan la som tina la paisin la flogan ma ka na shish li lo shi no ma shingan wan kalim ke ma shingan evin paye en she ni ka en shebinis ka en Taiwan ma sum pusela mai me a chi las ngan usla ligie processia ligie na ke tin ngan chi ba usene ro ka na shish pata ka ke ma shingan look on go on course for stone line course if their enemy besiege them weapon in kalkal yakkat so katligi makati laki na shishin utta ka matcha yang nor makin that chemically among us taka supply manar kat kan kat mat mas mujeng kat koflan ni masing mai mai mjeng ba kana usla mat las ko sang agat tipe na li intilokun niya me mat ko lash in hospital ngero metal ro e wala de relation masa pa tilokun niya mai na kayo ma chikyak na pasang kana uskat na e fogat titagal na ke masing kumenoin da na tsumni ki ako klan god kat wi na mamay da samon kat te wi makatil ako la na shishna na pange fin saklanen mo pange inak foshi kat ya elkan kalya ka sao elkan sab lokas ngenta ka kanaus nam tan fel lars elkan spala may lokalo in maslon may el sham na shil Solomon warning ni tashakta pataka ke foshi ngala kusngan tashakta she na shi kompe mit kusaya esam me topic shi lashne aulia ke shukkat repent and seek God's face which track el sham from Israelites tashakta ngam the compassion known God ke me min kat na fon na in the created image of God when al fat na shil Abraham ngan lak true Abraham lak in chawi the alien al sham from which track shepang nya ke ek fin akposicial yellows akposicial yellows si fena a broy a shuk matok a forla ligin gene kuluklalos na nga fa long inga shaume e fa nanak manas na she nanak manas na ke makuluklalos e fa akila fel chelos na isam na fel chinge the fan na kishakin yakla this is the height of Israelites. Pel na los kar sa peng wangin matanfel na kayo akfletje. Fingat tagadien na ke o yeshima God ingat tali future lalo sa rela warning ngan. Kadali na elie ma eta la mga ni sikyak. Tali sumlakad. Nalatagal ikie forcing an ako shingain taga warning ila finne mga sikyak kaya was follow na ruga nga si panataga meshi met ngan humility siya wasi siya si pa ng sikyak met na wana nga fakipiyan niya wangin mula na lang kusayangin God in the reverse na kaya kikiap mata ka point met las kusay fashion yait niya ul katala nam singing efingum ushe me and would ni get 2025 it's almost 70 some years kikiap singan mo kaya na ni mo sing pangawa yesh may the humility siya ba nang sikyak imet niya
Katita la mangan penna lele shisang akulukimet las kusaya. Awang na laman inche posisiya yakshang kad baye katashke mashing. Pataga fair warning ya Solomon nga. Solomon wanang akalamya piang ay wuna tagade matayin nga kanawsal na. El somniki nara divided United Kingdom singa nage 10 tribes in the north, 2 in the south. Kataga na Eastern with north nga dal kuluk ne ukokyak na 722. Assyria kadal magdagarala. In the southern kingdom, they should have learned from there. Adal din, in 586 BC, kadal magdal Nebuchadnezzar daga kanaus that temple chima akmatalya kini nagamadritchen. Siya nun kaipsingan. Solomon, neke 586. Praising Son God, esigal mo, somniki. Inung siya nagkamasi situation jima katash kemet kusay. Kat somniki, eke me, kikep siya wota. Tasakta siya bange. Amoit siya bangon niya ke fin ak posisya yelos. Humility siya banan siya kakimet niya. Manifin katin na kada kada somna masyal ligi na meta. Yok ligi na kaewa. Mashi mai daga ge lalain free siya masamham ge fakyak ngol siya. Fosal kusngan. Kada somniki. Naro, moit siya bangon niya ke fin ak posisya yelos si fana. Eparoy. Shuk mata, forlaligin gani koluklalos. Humility, proy, shuk God, forlaligi makuluk. Makus ka na ng sikyak. Kasin posisya kadin proy sikyak na manas. Kadin shuk is face. Forlaging gani kuluklas. Baka din fact na siya Solomon yan. Relevancy lang for backwards ngayon. Nage mo lak kumusya nga nage estimate siya magat fact mo 1,000 siya may kors mat kusay mo siya nga. That's just an estimate. Kadin nila we panama taga kiya pagat na mo siya nga kadin taga nagemalan kata ingin. Masih medan baka din siya pa siya. Ito la katafong la kadin na nakat. Pangan mas manan sikyak met. Katin follow na kemasilan kat nga. Me ak posisya yelos la. Humility. Humble. Kat tari akri magat katrata tafong la siya kadin na nakat. Contrite. Archie masamram ke me siyam lam siya for singalit ko siya. Insiya masyal la siya. Pakatil chuko. Pa meto limego fostolo. Inche walo siya skasha bingan. Tayin kasama lalos. Mga yok siya bayin tagada na mas met in nakadinara. When na warning niya Solomon nga. Finil ka na usla isla usya lokas ngan usya finilos tako. Me inche pa siya proy na siya shukat na mepe so for like digin kene kuluk ma kusnan na kay wagan kalam kala par kadash ke ilya magadash ke kusain en mo te yak wangan na pa mit samoy nara kauli elo sin delie la Elia singa taga itakla section na clue si mataga ke temple singa. Furnishing told we itakla again ko siya since what? By design. Inwangan lutia ke Jesus Christ. When Bible utagain me for doctrines in art luti.
in wangan kaya kaksuwasia kusa in wangan me akdayan maswas instructions of righteousness in wangan by design. The shak the banga langkalang yoklan God. Pataka ke fosingalakos nga. Eving adak posisal got. When I forewarn Nachil Solomon. Siya Solomon si Fana il sumniki. They affect the rest of people. Na ingin nagadik flela ko saan lang ministry tuyak ke belchingen fact na sin matlas ko sa kat sumniki ako kan kat ina kalin flot na kya. Ingin. Kadin na kalin kanaus lang nang lap si matagay wot ngan we ang toli mga identifying. Kadin ang completely flot na kya malan kada ke me original language. Lang math. Paragat fortune. Masimit ak posisyon kat. Kataga project ang namanas. Kataga syukat. Katim tasan comeback ingin mo. Katim tasan kiyowa. Katim tasan umutan felchaya. Kataga inan flok noon katingin. Nasom yok tigi makuluk. Mekanik kuluk na kayo. Fingkataga na insiya wo siya matagal kaya fosingal siya. Inora masya si yok siya mit na kaya Great Commission siya nga. Walang napay nga na sinara mga katara naman na or magana. Walang napay walang prayer ministry. Katanta na sana ni which shaft na naga which mit kaya yan na kayo. Sumta proy masing nga na taga. Matlal fu na kayo ko siya ito ni proy. Proy ka mga. Met na kadin chefalat na pa mo kad art mas waslash. Kad pa controlling malan God. Posisyon si matagay ka sapta siya na ke book siya nga Chronicles. Tagad na Solomon yung sumproy. Siya kaya lan mit lan kon mit lan. Katilin siya wo ya kaya. Elde sang magana wisdom el sang pem magkasap na kay wala. Inor masyasing. Now, first of all, kataga lidian ko siya for young altolio wangan na discipleship program siya. In develop future pastoral ko siya siya wangan. When te pang focus large in masyala, may tayo ka na kaya ako man God. We need to have a discipleship program. Capacity lang siya ena may tayo so mukha Jesus Christ. When a Jesus Christ taga submit fishermen na kaya tax collectors met na kay wangan in welal me met singal yo welal yato lutafo siya solos me but just kalifa masyatan out of the 12 siya patatevo taga din niya program singan wangan kanyan nakwa kike efo patisan in doctrine singan injected gimetlas kusay na ifingom li litiore me singan met nga taga na samram kun matalnan ko Timau ka wala na siya ma taka Genesis na kaya Revelation nga. Nara, siya ba na kyokye? Bakit na yoklan kat na siya Solomon na kaya warning mau siya, utaka na siya Solomon nga na nga kung weapon na siya. Kanina kan siya pa siya bro syukat. Nakan sumliki in kaya kuluk nga na kayo. Na in kaya kuluk siya masang syuk matlas ko siya nga siya ba na kalim ni. And what? Uyan tolo shirik siya yung akakalam God in na completely sumniki. Flot na kaya ko kan God. Matlas ko siya Tausin siya may ko siya na kaya T4 straight makat palak ningin na mata ko kaya kika binorek malas. Kapaslas na sin God. Mga te sikyak kaya sabihin katikan bro, fact mo kulang malap ka katika Kadena en full lang pa aulia kinsias. E finak posijelo si fena bro shuk mata full laligin kene kuluklalos nga fa long inka shaume fana nakmanas na kim makuluklalos fa akela
felcielos. Siya in the right mind. In sumasiyay hotel finan ko sa ingin na condition lang environment sila ko sa ingin. The state of our health is compromised. Maka sumiga ko klang God. Other shared definition siya kaya health. Ngayon ka church definition siya ka. Wipe. May department sila siya. Tamlay siya siya. Na niyoshi. What is health? Health is a process of discovering, using, protecting all the resources within the body, within the mind, within the spirit, within the family, in the community and environment. It's a process of discovering, using. Fingat the definition na dimension on kosta kake. Psychological fitness, physical fitness, spiritual fitness, intellectual fitness, may social fitness, na environmental fitness. If you have some report card lock na ke dimension on course nga na ke oya magadash ka mit ko sa ingin ang ito na ethnophone. Nangarit mo kayo definition yun sa current 5% large everything ngin. Kaya dito kang siya food ke siya pala nagkatamali siya siya nga mo mga te food manin mas. Na shift na ke subject siya yan mo let masay me hotel finan ko siya. Nga kung kan masay environment siya masyal. Asam from na ke Arpor Lilo. Now, one of the fact that Congressman Papa Palike, ushe machine in Finland, invest some money in it in some masayla environment election. Ikasla na phone na infelma, kostla finan ko sa inyo. Ikasla engine travers ni. Kanaus la kos wis kongi, relas ko me fin socia. This is how you take care of God. Taking care of God, people, taking care of the environment. Kasi siya na plaki ang mga natural flow siya finanilang yung masyala ni masyeng. Ay sam, basta pinirim tashi kakina samsel arin. We're not envisioning anything for this sixth dimension. Psychologically, fitness lang ng gamagin agad, masyang napay mo siya. Wala ka din change. Makit timtakis foundation, mawag ka lang God. Physical fitness siya nga, kat may mas napay. Kat may mas, kat may siya suka. Spiritual fitness siya nga siya, yok tigin na kayo what dimension siya nga naging life from life in God. Kanta, epal na gamit siya. Intellectual fitness siya nga katlita na, walang hindi ya correct. Kafat na pa eh. Talik mamata lang kaya pwebal mata siya, nata siya. Life, usi meta. May kan tagaluto dali tayo agalos. Sin, klik FSM. Kanik pa na kaya, klik side pa na kaya, klik palaw. En ko siya, klik force. Matwa mamata ya ke pwebal mata siya nata meta. Klik ngan. Ito ya kelos met. Ka manolos. Situation makadash kem siya nga. Intellect, may spiritual fitness siya nga katsong ni Gera, one intellectual fitness makatagata na self-centered na phone na education problem siya makatliyan na finan ko siya.
Creating system marek wengi kat sang A plus in truth we don't even know the truth. Social fitness singe shikeni affection jimataga kadin lang jimed. Now environmentally we're not managing, we're not stewarding according to what the scripture said. Kadel la fel. Environmentally, may nga pa pushe fukul yot nga rep money ke. What are we doing, man? Me, kung nga wang na wala na lang kat makatike, ntaw kyan saptay kors nga. Maki matagay wot nga. So, me singan, pakatil wala na sa Solomon nga. La me shikyak, fin dal full long machine. Mwetshak siya pangunya ke ek fin akposishal yelo shifena pro shuk matok e for la ligin ken koluklalos nga fa long in kashaume e fa nanakmanas na ke makuluklalos e fa akela fel chelos akposishal pro shuk maton god for la ligin makuluklas lemme lenapnas na shishkina ke makuluklas akela fellas na katika in fact mo kat matake main chewu en shishkusha en na ka to makatilrel kat me the bashfena som shuk in operating according to the me sakawil chilash ne kat som ni kya ko kan kadar kat matake force exchange na wena nga kalamia psychologically we fail in measuring changing in the identify line both pangamanan reka may tapat changing in tram kin mang fakit na jil soswa ni me changing awi ko David el daga inkosha udak mongonan clikwel ma take may un chingan sumna na met na kawa siyang jil kulay pangay failure large makeme makika nta wuk katin na taga aulia a kat chivena la kaname vinga folok aulia lenap nas na sheesh la kuy la fel large fel matan fel me fugunen pangashu fugunen ko sa wang If wang le min pabe na ngai tin nang chiwon na shis mid wangen farm road on niceness lang maching of our farm road wangen la kato yenen magat tali ke mit lash mit madalash ngan ke Gasland got mataga 1902 translation ingena kadeken mit mata kolen ko sa kat sanga to meet ma am dar basta bene kelme gos kuding katakil sap ngarela yok to ma am da yelme gos wet mam tak ranga ye ka fashion gos katak to ma om som na iguya wan na pa mama iguya na chfena kap pang state of mind art lash machine pati sign kadin som ligi ka mauda ke kaslan ga pati sign kadin for la met force pati sign kadin met alternate pati sign kadin met koso pati sign kadin ra makluk na ga machita net finchat na ge tasak ta pang forcing lagos vindal full la ligin gene kuluklalos nga fel long in kasaume e fa nak manas la ke makuluklalos
fakir felchelos katagan ke oye shayangan foshingalon ko foshingal me gorsingalon ko sakalamyang inge matok fay ketla a shek foran na ke proy shawrek inan ching panulay la makatil fat na sil ta inge ngasule la ak matalya lom ching ta ek in on way mapatpat e matok in siak fa on way pela na kayo fingat li foshingan singal me gorsingal on gorsingan tukun na full lao yak singan proy na kayo wala long pango ulay la lao na meshingan il claim inge matok fay ketla a shrek foran na ke proy shawrek inan ching na matok na ke main inan chingan temple of Solomon na matok na ke from like Paul ke New Testament na en chinge pa kat pa temple mi ching e fin kat for lao yak la fungi ngon man ka dinilya meshe le long magadash ke le me le matal fay ketla na shish shell fay ketla na ke matal we shelf le nget na ke proilash le long proilash kadata ka na ngon matal per from el point matalad na ke wa ke proilalo so pang mas mga ko mas kengin na kadin for yang ka ko kan ka kat pa temple for lao yak lalal fungi ngon lan kat pension pa relationship singan ta ko kum ta ko me kum worship pro ligel lalal fungi fin sha kum referim connection singan orekla kum me mtak shish ta kan ngon lan kat ngena me katil me elikashla el me matali ketla el foreign keshal in shal el long proilash oreke ya in sheesh kat pa temple of course kat tagal dia Solomon el shamno Solomon na ke long temple singan siya kat etala elo siya sumni ki mapayalan kat kanaw siya ke 586 kat tagal na ke foshingalon kortana tainge nga shulela yak matalya lom singe ta ek inon we mapatpat and matal en siya fa on we pele na kayo el somniki bella al cherma esigala el somniki temple singan wala na al som el sang matan fel shaya da ka kanausla dia na ke molla kom sin kat pa temple nan god el me el chilala na matalya pang sanctification process singan if ingat dia na pa o yen furnishing man ke holy place na ke the most holy place na ke outer court singa din nila complex land me temple singa ke akuklan kata ina ka din dala me singa in the Old Testament they were approaching from the outside talu siya burn offering siya me masyayangan kisyakin me burn offering meal offering peace offering, sin offering, trespass offering. Uchak dake order court na mangan na mettoingan from the Levites troop. Lantak sumna ke me keep the me pret ngayon aksasya yak pel na kayo na ke table show preaching and keep the candle light incense kan yak fruit yak pel na kayo metton magain in the most holy place singan makatil matakyangan out of what? Out of one day of a year. Ke malamakit course. Ay preachingan usyak. Shashingan tukunel shvena syak nas na ke malal usyak machingan insyak nas na sin matan felsingan no phone from outside inside. Dispensation of Christian au mashkan dake le fashionalik. Therefore, when Jesus kanaw sila Christian, Jesus paragat taga me holy to the throne of grace. Matawa kila isusta kang mangat na taga nage section aklo soul siya pa itaktal gipapal natar siya holy of holy siya nam taga nage outer court. Outer court taga na me ke temple siya what you see, what you smell,
what you hear, what you taste, what you feel, the senses. Pangan outer court lasher. Inner court shima, the holy shingen, the itakla personality lasher. Itakla tina. Furnishing tolungan itakla me, imagination, conscience lasher, reasoning, me, memory nige, affection lasher. Got psychologically decline. Nake dimension on course mga from good. And at the same time, physically decline. Mingatin at the Yorkian temple sing understand, fully understand la. Ngon man kat makay na pakain ak mulyak mas mamisya ke karta na vidan. Aragatin am tar samon morning nga na pa yokshipe met ke mol sing katinakul. Wanan shikta samon niya. When focus la sa tibar rapture dak yak sing kat from kun masyaya. Efo pangan design lan and mood. Design and mood in te taka kadin te ako lang na ke masing. Maulia siya pa siyang propunyang na. Auliak siya. Auliak lalalfong sukat pa siyang propunyang na. At taga na siya na kaling me. Tayin niya nga sulela ak matalya lom siya. Sanctified. You are being sanctified. If in komisyusta kang online God, kung being sanctified, pangin sanctification siya may fact na sa Solomon nga. Ingin na pangin lang. El forewarning ya tari, if ingum talara mga sumniki. Na ingin kata me, el make up his mind na el nausinay le prem, Mount Moriah, vicinity, and in magic kisyashi. Pangin alo kisyashi. Nga kung kat kisyakin kat yang nasingkat. Pangin shela singan, pangin sanctification singan. Set aside only for God purpose only. Katin takalita na leda na bargat fosyak peke masing men me make ang takawot nga kataga masyan mo siyan te siyan kay na mo jilash nga pang shapating siya kat completely raised on Jesus resting mong lain lulin pon Christ kataga ke siyan menen mo yak kelen shemit ke wi pa siyan el molyak ke sanjara kataga we matlal funa kay why na alu tanga ko alu na pa pa me offer up our bodies as a living sacrifice len na kayo matayin po in Christ pangin mas mga kumaskya of fragmentation niya keep mana kayo make ang kuluk si mataga finan mo tingan faking na le palain walikin sumanya men pangin masira machima may kinemet machima shangin met machima kikia machima kutroim machima pushapas kai moy met at ka saman mga inkalin la kat el kanan si mat na kayo fingat full out ya na pa el dagan si mo sing na nge na kali na pa kalim ako klan kat at kan scale back wana magatidike ipru sapta singal chi na ke context na ke sapta singawula matngan matlal funya talkang liki masingin na dal ko flan si fact Jesus Christ for when persecution may lo sung tal ke somon du pufen liki na Jesus Christ si may tagaw si mo matapat sin si kum nangyan na me ak matalya lom singi ta kinon we mapatpat pang fin saklan God then we got na nitok mapatpat nag-structure si mauta ka temple singa of course katita wala na lang kat wangan nila. Wala na lang kat if in wangan church. Kaya som na kaya yan nalalap siya matagay John 3:16. Ni siya si matagay pa kaya me fakyak mo siya fasalikos. E matagay siya fan way pele na kayo. Sige non kayo singan. Mul mapatpat. E matag siya fan mo pel na kayo. Sige non ka kat the Holy Spirit elashin kat. Pangay susta kaya ngon singa. El anin kat ingin na el Syria kiga el Syria kat elashin kat in kat elashin kat. Wala na lang should be very reflective na kaya mo lakoma na kaya fako ya makat sumon pel na kayo wang lang siya sige ikalan kaya mo lashin.
long chi sing alle kalen ke mollar kada long chi man na ke wa man ka tliak ta pa chi jel ta ga fin shak shine kada tem ta shol mai kada long chi man na ke wa na ro fosing along got ta na la ke ga tla el chile la la matalji lom sing na shil solomon na ke molla kuma la ka temple mi sing ine le fa on we ma pat matal e insiel fa on we pe le na ke wa pe na ke wa got it we got fin got it we got chaga in line got if na game ingen la from na shil solomon if na game kom fin fast yematon mata kwana david papa to mo mel fast e ro fall na ke ma na ke wa siya nga sap kun na shum e fa liang ma sap lo ke me lo lo nga fa akie tron lan to ko sai lom when nga wala la na shil david papa to mo e fa kum fa tie in na shi met talen lem lan israel e ko was fin for la e fa ki ma lo e ma sap lo siya nga flia ye mo to bos e so me ret man na shin kat nie e alu na shelos nga fa fossilosiak ke o kali ki fel chik shanga sang na shelos e lom shenge shanga akmatalye na ke ek nga fa shishali ki yematak e nga fa orata in shie kashin popolyak e shie kash tu fronten in marton matan fel e lom shenge sharulena falet medan rewa shalagala elo shafat lut e fak if what your file go oinge na ke matan fel chinge and na ke lom chinge elo shafat bu mayen elo fastly ki tiofa kaplan babatamalos shalos lagi in fel itchap a shukya kat nie alu na shelos a kalan sa pelos ke maingel wishe makluk inge na kewa na felos Katli na pa na ge fosing alikor na ge singal alikor na fair warning na daga katli issue lantik na tingkat nga na sikya Solomon we toko shano fon na mitchayang dal sumni ki ako kwan ga or kaya ke los utak na in show chermayal palya mangan pe utak na los na in show alom na kato siya man ke wala na lang gat ko Asian for makisyangan burn offeringan long wala na lang gat nak la temple singan metol ngan ko fly nuchak na le men ngan wala na lang gat artle katliya na warning mark academy nge elo sumni gi gat som klan sa kat shaye katka liye kanale na northern kingdom kanale southern kingdom temple al Solomon inta na si komisyen ito na temple 15,000 siya estimate yak marala estimation siya na pusyan mat ko sayo na musyen ya ka na uslap if ingat te full laul yak maningin na mat ko sayo kat sum na kaya ako klan fel Mana shelk siya Lorella. Kat pa temple lala. Created in his image. Yakanaus na nakayo. Siya tilalfung. Audi ak lalalfung siya mainon rekla. Isyusta kang lanlan kat mainon reklangin na. Nasipa akalim niya. Even pwede kumita me trop me temple singe lal Solomon ngayon usia na siya lakat pa temple mi singe na ke issues lang ngan kat wala lang kat inan care kung tika in your own me effort try to take away the people from receiving this life dali ya singe akat nito na musle mga kanan kaltam lalkestan mo.
wangan matagak siwa siya ke kan nagatin na lip pa ko ten yok sima taka wala na lan kad ani lang any sacrifice sipang any nalu na singkat sipang na met na ka wa fela or etten kaksakin kad na met na ka wa fela ene na isusta kyang ngan kad in akflat kad men kat ngan sipang kanina na isusta kyang ngan kad in som akflat large na mamiksia kita ka wot ne kat forset pa nage Christmas ngayon na may ngayon arta may try som pa na utsa ka ra ngara kisip ngara ay ngara ay kuha apo din sa malan ka tayo kalam na syukum la situation fa ka full lao liya man na kayo wakan naknas na kaya pang me humility siya pang if nga takpo siya ligat broy sukat full laliki in kene kuluklas God is faithful and just ina manas na kaya makuluklas la situation fa kaya kadash ke kadina lusin arun God sam pakandang ngalong ay mem suman na gumto sum faka madan takan na mo la jeng leishik mai sore antalien mo til leishik pa machang tot pang ito sang na mga ana dan tam musle na dari ngai matkuluk ngai taga na mata deli la rik samat sam matrik samat pang auliak la lan fungi kadin maulle kadin maulle pakelan gata pakelan me kusangan mystery even kelan kusangan mystery pa masyaya ngai wangin cheng men malan kat magana pa suka wangan masyayan masing metay na ako lang ke flock man lame ingin na kailan for inche pa siya ita la kadinin na when na mapapala sa mana where there's no way me and you can save ourselves when kat nakaiwa mat kuluk tafung na siya matagay wot nga na completely shatter ya kingin generational curse siya masam from kunyak chil tamnal tris ka nga or siya mit a shaflan na ko siya the only way you can break it is kasnan God. Genesis ng reflection, may tayong isus na kang ngan God. Naro, kataga siya akali may mga inakaya ka kaywa ingin na wangan na pa o yung mga kumkain siya na bukin mga rin katilita mana kayo. Kadin may repent and seek God's face. Your Chronicles it korfosing alagos. This is the height. Pangkasapian in Israel. A warning at the government. In other words, don't get complacent. Do not get complacent. This leadership role. The God Solomon leader. Hey, langmit mo na pang-usyon ng kasapapangan. What else you need? I'm with you. If yung matanaw pang mabulan na. If yung sumlikiya pang may sikya. Nakatsumniki ka en ko siya. Katsumniki. Ba't kung mga tina? Ba't kung mag-shifya na kaya pagkatila? Fal peling kaya po. Katsumniki. Na ingin na may manifested in matash nga. Nga siya na flock. Merit kuluk. Tikfort na tas ng mga siya. Fuguna na wangan na. Papen na siyang propinyak kaya mga siya. Pang relevant silang kastan ka. Tayo siya ka fatla. En ko siya. Somniki ako kan ka. Ifo, shit is kung saptan may ko first ng doon. Section ako kikialam nuk-nuk ke temple siya masampung kunyak ingin na ke temple siya. Soul itakla. Matlas ko siya read bro. Fakulit na siya matlas ko siya faktan doon makin makikiyap siya wot nga. Faking ina, pangan mayon siya mga dash kaya nga. Mayon siya mga dash kaya nga.
in me ta in che pasila ta kana ke mapayising in che pasila humility bro sukat for la ligin kane kuluk na kayo kadin float na ke wala na kat le faloko utak chak chibat ta sano met na kayo matina shusta ke ngon kat mana ilya ta ko nara ingena with that number I gave estimate siya 1,000 megawatts kadin na kon sugat na phone na may clash nga make sure everyone is ready Belgium kat sugat met 1,000 megawatts ngayon kat som na punglap na shoot cash som na merkel tamatay kin nom siya ein Jerusalem lasha wala na ang katin taka when I si mataka kalim na signify presence on God the Holy Spirit in God kay shi we need to be on fire for the Lord di mo ta look siyang siyatan ni God we need to be on fire living boldly for the sake of the gospel of Jesus Christ ako na malap kartan mat nagawa tayo na nagawa yan nagawa matagaw kadin syukat emit auliak syukat kapelching God bless you your family daw siya la corridor siya yan taga rala punchline na kaya na rala proin fashion class kapelching Triskel Jack Fingo Marsh kung taga na kaya me stage Lo malap kaksin kat ke malutut na mo ma elikiasta na siyum tamla lipan nga naul katle silven na faklo malap sin kat ke fakak na wo min minister na sirs blessings na sirs ke malutut si mataga na sirs nge Desi ma yokimit na sikuma pa eldaga kaliminge. Our greatest test is repentance. Pa eldaga kataya ke na sisnge. Napane ngan kaksigin katke malikesta na sil pange masimasan ram kinda sismisenge ya. Auliak lalfungi napangan si fesilash malakataya ke ya. Tagata na fosyak singalakuskan pa Taga le yokil taga akataya kaya ta metigi ka teka liya taga nilasha anjid ben afak kaksha klak nisin kat ke tamla ji wiyash nge ke langsilal na si sharal taga sham na shish ke oyema kadeli kasta na sil nge awelal ke inda ka ogu kunene ina sin metlasha pan gos na kayo ma wikat nge bel singe mataga belgia pashe wosan an kain support payne was kadin kain orela per shui lash ke bello was inesla daga support pe me faklo wosa inake kat pangasi magadash ke edification Malaysia na glomalap ke me faklo nge glomalap wi pe na ke force ma kumsuga kinsang kya shange ala kya shang Mama ke goskan read the comments ke wangan tegangan me akalen ko was vakine was but ke wan with belipsela kaineta lakos wikat tamla mission netluk kan bain gombe glomala peke vaksilom nge afin rakin wan met katapalla men katsaporak pe na fos nge kangatporak fos nge ko wisin mo wi pe na read ke pebal metal gigas kusais yang anaglen gombe lisiana ke vaksilom kim dawak yang we kom tandal bed Osi Thompson to back lunch in kat ke was digin bolin anaglen gombe we tamle ji wias nge chop keves lamalap kulomalap ki umaktal na minasir tamle Stinson wagak la Maragasta Georgia na machi wias siya nge pa tandal Kenya from Georgia, but the young Columbus, Georgia.
Finan Washington and they killing Andrew ngamo Auburn bangay fin boy fakla ko nangan me sila na fakla malap na siwa sa kayo ama wikatigi pelsi ngaya malutot na yok nga ta kana shish ka din kain taga shishin chike nangama first si matamali lipanil shaman na shish kaya nga kayo ma akataya na shish ke Ikestalan lo Chronicles nge alena ikesta maluto da fall na shish kadin nan ka ke eki Solomonil aksefila proilal adu min kasao me esagak magisefur magise ewolena lanchio fanekla lom akaksegin kat ke mga taka kataklin pela me si magat sham kun pe yina Finan Washington kita pel somla na tepa na sikyak sham ke masya ke temple ka masyain bang any nalu lashina tena sikyak ang tuba na folok na ke magat kalye ko shaya kishben lengsinge kishben oye masikyak generational curse nge wala kulu ko yes mapakum dagdamit matalash mawikat alu ke yalong luo mga wi cleanse up nge dahil mutul na den aliye mamadel tonet manila dahil nga nakeo na panang rakat financial pe mga de fundraising na ke masyama en ganigin pisapas na pangan men wangan blueprint no rekle wangan tat ngal na kela kal kadaw si surveyor ngayon tangal yamasing ikipelsing kadaw si mat na ke foundation kadaw si inspector ngayon ke liye na kayan ngay lay mukuk kadaw connect ya mga fakya na ke sewer main sewer line fakya me building codes finance makatash ke me ke molin blueprint kanin mga wan ke samsam lash ke kat samsam ke agat matawak na tokok kat pangay mo katera rela masyasing katera sangala and singe me katera kisaknan katera tana ke pangay kakay kan la may utong kain samsam mange awangin pekat na price yaksin kat lain si uki plan lash chamang ke temple singe eta kain kasaumi na pa pamlalipan el taga usip na shish na kela artembal dausin singal mekos kadinan loeng na ke nara ansigin nan ka el fact la masing ken puriena ada fact pensin dan kia kaspe met ma fact na sila katte kain masane ki kanakat masayak in maslos masayak metlasha Evinash masakatera ay relic. Evin ne rekle wangin siya wawata kake. Man maki anguluk nge. Na panangara finashin genik na nakin silbe. Samram ke masyama at alam mangos laga din samram ke mange. Kanan sumnarun kat pray shekla kalin siya wuke mange. When mama reclamate, tinbel met ngan rek magan Manila sang isa si blanket ngayon fashion tal. Si begin rice ngan tal. Mga si masayak duloki, masayak tuy, masayak wotyak. Leadership. Mente kat paus mga nanaklan met. Wangan mata proy mata nan kala mga nan kayak nan kala. Narakat finan nga gimalutot siya nga na acceptance silan kat pasikyak na kimasi Lal Solomon nga. Masi medel fak sil David mo. Di kain ko. Nara art persuasion siya na ki mukuk siya ngayon. Consensus siya masyayala. Temple siya nga. Napanang aragi fast ni iruri temple siya nga na dalrek makin na oya singan
in kain mo fin pa kat papel den chewo na sil Solomon in masaila na rebuilding siya nga emen chewo si pesil na mayen me oye masikyak nga daingat lali recalling God's response to Solomon's prayer history kaya kalemye na siya los Ash more than simple assurance my dekyang kadasang na sil na Solomon rela na mesima ene na yak nge call out siya na ke constride our siya matamalipan from kaya humility siya and faith nara isang roadmap siya na ke exile ngayon fulok na Jerusalem pa Zorobabel matagal kisamram ngaya Ezra Ezekiel ma nara ash clarity siya la present God ka oilan God ke kalash ngita ka uchak na ke temple siya nga priest nga kufla makaya na if it should be repealed ata siya na the masin nan sikyak inin natin to repeat the same mistake masikyak na siya lo siya when pa akatayakingan if it shut down the sky in wangin le of ma if it sa pa makata crossover ngan if it sa pa ma pestilent mas mange na metalero na panangara pata ka ta fasima anain usya solution singa pa fasyak singa la coach mala na popular na si kung lospin pasiselle paroy faksifisyak sinkat sistan ganik kuluklalosa na fakade lusi iling na kayan silosan elospin for laliki masuwa mailos mta ngos-ngoslan na ra na panangara iplakom kya misengia kikat pa church in Davula mangya kat ngatang palila these are church today pamaliban na taga samsam kun nagikainin oyema kat kan ngatang li na ki LT church kat kaben sumne ki fakyak saptalu tolu in the last church limekos tepen na oyurin God na panagat fakan samsam ki iplan me church ka temple kanin mange the masima taka ale kasya ke malutu chinga pa masima taka na 60 na nge mayen nga urek magin masima kat papal si na sik ngan kan minister kan miseng pamasla ko ngan kain submit man na kay wasang na sel tuyurek man na sinmoita sang malala yuruk na kay wanasil in mga kia siyo yan na si siyaw lakan faske mayen ngamda ke kalan sapsing ike 2002 afak na paila ngamata na pain kayok nakita ka ni soon revelation sing at the fan palain mo laka peacefulness si mga askem singing nga usnya kunla nga masek nga kan palain si wongera nga kulon sinkat lang nga masek in kan akiyawingan tuike ukweyen masata ngan furang na sil man nga pa temple singa misingi na panangara ngate kai talikti ka misingi ngaskingan show na pa example na nga liye la oya singa kyasikat man ngate kan vaccine an sindalik gulundik nga ngomong ang ara sien apenan ketalik dan nadas nga na panangara kipel si mga long la pasas nga takarun tan ki kasi fena na nga mapala na pa yung misten siya wo makulon sinkat makulong malap na sinkat la at papal ulan naknas na siyuk mayin ki nga mga sek nga tempal singam sala wangin nga kan sumnaw
I was eager to hear his voice. Nga faksevin siya kyak nakmanasil. Nga walom nan sunotlan maguluklap. Please bring healing. Nakmanas na siya. Nga uliak na siya. Nga shida laurek masyenge. Nga siya nga lan julbe. With your presence lalalikiya. Nga tali na kitalik na dik. Nga kita Alvin Musk. Nga likiya poop fellows tel kahile. Pange. Oye mataka na siya ki. Langgalang takotin lan kadang. Alin siya uke. Apa na nga ako minitala. Nga akong pinarana kaya kalimyak ki fos na peng-peng siya. Katershek na lang sikat. Kanin fulok na rol. Tasyak ta, katikan fak makat manatal, am gugula sa tepe na fakak. Apa na nga ra, ako laki malutut siya. Ako lang malap ki malutut siya. Ngale, nan kayok na ki, tinga mo kayo na, nag-siyaw lang ka si Fen. Kung nga ni kinlame katara mo siya nga. Atikin siya wiyak, lawikat nga, tigin bolin. Artikin siya wiyak, pasta siya wiyak. Katof laki maasi matam laliban ng siyam-siyam keng. Kat na kayo wak masayak laki maasi nga. Ang akin palala, ano na fragmentation? Kimulin ka lang sa plasya. Akan li, anan tikal-kal. Apan nga nga, kan we fact na paila, kat enin na. Kadinta ka, awala mama. Man to fan na refine siya ki papalsing eh. Ang ani kan life ko, tastek at finan ko siya eh. Tigin cash, lemnister cash, meeting after meeting after meeting, yalong ul tolu, flok na gayangal sumla. Amasing hindi ko nayak-yak ni fa, taluksi, mautyak kiyas ngal tolu tariya, taga ko nayak. Amanifo, manildak ko, purek makin managawa kadil sang nasila. Ayin siyal pa yan na pa yung kiorek masing eh, parang afak na sila. Nimit fashkin genex ko mga fashkin eh. Nga lungyaw siya sa ko. Kadil pakotin na sik. Nga ni kinla, ele pakotin na sinmat sito ko. Nga ni kinla, ele pakotin to. Nga ni kinla matsi nga na isfo kya. Tasak ta pangasipesya nga taka na yineng yung nga itala, ale as may really kikalan sapsing. Tasak ta wan met lang siya sam-sam kya. Men kat ke ship lagi walla siya. Kat siya nga fakla ta mamay ta siya nga katle. Ta kumli lang sinapaya pang. Lang sinapaya pan fakla masiwasa. Nga kung finya kakain le, kata kakain le, masi mawime ta kata ta nakenake. Musatem lao siya. Kadin kan connect, masi may mulila mo ito. Akadin tailya ke feelings la siya, kaki walla siya. God bless you all. Dalang ang flow ka na singin matutuyo siya las. Tanong lipat, lumalap. Ako lumalap na siya tamlay chuyak nga. Men elçive na ma oratorship bail emmet şaftaların koşar. Elde kaldı akiye koşar. İnakaya mettas koşar. Maşık yoksa ben met. Maşala si pepangol dikin, men ngali mo dikin nga. Kat egen na wala kat na tala meshing, met impulsing, met kaslan God. We don't know the message. We don't. Kat na tala pelas kat in the or observation to the in so na pala meshing. We don't interpretation nga kataka pa na usi magat nan ka nage mo oya magatas ka nga rawangan application nage edification magat tram kin nga
Wang. Katsuk ki malan God. Tina ikek na shish. Mai kek na shish ba. Takinyan mask nga. Ko correct karjimen shi. Masakawul ba ikek na shish. O mas mai sang mula la mai tlasho. Kat siyang in fact. Tina ikek la. Amne chichi le magin popolya. In reveal the truth to his people. But at the same time, in Kalia, na shelos, siya rechecked. Popolya nga siya timeless truth na spiritual aspect lan mo siya nga. Or makin me, mafela. Na dito ka na, kadash ka intersection siya. Ingin na matlas ko siya. Kadash ka ingin. Bakit na nyoklan ka din siya na tagko. Inakes makin niya ka din follow na rol. Ingin na metigipat. Kad ni kin bel. Ila follow ko. For sure. El fact ya son saptas nga lagar fossin na gatolo. Ya so mga ko info kin nom sin papa na. Ila follow. Follow siya pa focus lar. Follow siya pain mo tagan kanaus la. Na kumelie shishilan met ngane machine kumelie la ash matan ke usmang efo kaen Honolulu yo pos mate wemet and Seattle kanen Texas pen met na po pa mawingi asum utak na masma rani met tasha ka pen Christmas utak la reke we efo ashang we pang layout siya kadashkin. Na may plus na kayo ako siya. Sipen na, ako lang siya bakit focus na kayo. Ako lang siya nga taga kaya laying siya 1902. That's it. Laying siya kataga rin makinima siya nga pa-akfos siya kat naman siya nga. When wangin, tinaw taga kaya nganlan ka. Tina. Na may plus nga pamta, yor siyang sangalong mga mamat paya siya pang pelin taka la meshikia ne mo siya di for laulia somni kin kene kuluklash to ko shukat in siya pa siya la broy shuk matan god seek God's face somni kin kene kuluk na kayo ako lang malap kaya aslan mo kayo lang malap kaya cash mole interact kayo kat nagkakakulasyon. Kataw siya la tamlay siya ikek lang na siya lang ako lang nagkatakalan lime ni met patla. Ikek na siya. Di mo ipasang. Elfan na si Malson pero ay fapangon niya. Alok kak siya rin gat. Ilpangon niya tago na ikek lang hindi masinip. Maikek lang na siya nga make or malal tres kal di make or malal make el Malson pero ay kadel mo ikes na lang pangon niya. Kati na may kinin fact gospel siya nga tagam tarik siyam from in tafalum mo. When kati tala manapay siya ba. Kadel tagam usye wen natala. El taga naman may mi siya maulya. In kanaus la mi siya makuluklan fel. Pafukas la siya. Maulya siya. Nalam long siya long kati long siya long. Masing nga farot naman pang credit commission siya nga. Kadin me Kung kayo ka sa fellow dagan na siya, kadin summe, ramat tumalututlar. In matan benlay, therefore go and make disciples of all nations. Baptize them in the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Teach them. Liti managawa nga sapkin na siya was. And below I'm with you the very end of age. Mas kalansap siya palash nga. Tibelin tarik one picnic nga. Maul siya ba focus siya nga. Nain what tagayin fragment niya mawuna. Some picnic kung di na kung read Bible. Pa-water down first siya mautaga. Kaya pa may tlash ko siya niya siya nga. Ako lang malap.
Tas umral treskal den daga kalye ke proy a sham from in kalye lala. Lo malap tres. Lumalap tamliliban kade kaliet kanila sa bange nganjul na kaksikin kat kemolas na kaywa wangen guarantee la asli tulas. Bana ngara mensi wo sige kataka efine alang silalel sulpesin na silin kadin mo na kalitu na data ka wiko wuspen na kaya sige kat kalek takala sa bange abarang efalin awyalak tamlipan nila uskal siye kade gali kadim tawek ski kadin taka sain mo aksiko siya kiko wuslebe kadin kain me da kaini fakat shamteklen lasha shukmet tokshalan gat maswasuslal lo malap kat gani prake belsinge kat lo malap na sium kat papat marsin kashaw ke kom te tui in kite kat ke mena sa siya pinganalen kat kaksya kin lagat ni gin met kuluk fototo lain mapespes akikaleng bakoten lom kumsyak na lang sikat ulo ke wen kulo si fanantum ke Jesus Christ kum sa palma elal ka lalipufena pasisiel lenda ka na felo kasik lemait kasya nituk mapatpat elikia kasak na sish kunya tol ngol dolu ke molin mait when fully God fully man el misiel molyak tukun den dolu katangla makuluk na kaywa katangla kelyak usiena sirfin shaksi ka din netala kat na kaywa ma matlalal fungi mutulle kome matakas katyak sibel efin shafla mawla sa ka rapture shikya kingena kome ayepe usi nuktuk wala na lom kum katyang ke katsuak in ocean na siyong kes kanyang si kaslo marle na encouraging na siya panagatalengan in the ka fake ke kaslom ekatlang si pevak klomalap ke mikesla kalmen melutut loma na siya yokel tamlalipan ke kumsang na sili kesla en ganda ka usipe background na wowo ke melutut singe we first by first akataya hermeneutics nag-exposition na kayo malrela kat kaksyakin gumgat papa mang silom ra kumikes na maingin na sil in the kape weya na siya ke si testonikal limekar fostongol dolu last tafong na na yok siya orchestra diyaki inesla section aklu ke temple singe wanang rakat wangin le critical thinking lash wangin le conscience lash reasoning affection memory lash kat ngisesum kat papa restore kati kat siyak nakmanasum nakmanas ol katle aksasa yikat kasha mitlash na kewa ekin mas kong tokenin suasakin lomsi ka fin emergency room ka hospital o yere losaske ka fin met ma 4-4 ngal mano aspe issue lagi kanin mas kat ngisesum kat papa ke miraculous healing lom wana malutut misingi kadin kain kaskentes with contrite heart humble ourselves folok na yu mauliya kumin kain long pray la sa ke kumunta ensumin kasaw tek le na ses na kewa ma matain belinasyo lagi matsiyaw klash mafastikikat kafin ne talik na tas makawil ki pesing matlash mamtape ki kapur kafin ne kat ma 4-4 lipusi magluklash kat ngisesum kat papa talala senin koslash mga fin ne hasta kadinoy na Paul Silas kipelin kapur lalo si Luzon kaksyakin kom kumikesla talala senin koslalos tigi prison
kaksikin kum ke malututlum to kanak kayakat. Kaya sikat na kayo ke fasi di klasya. Katekin met kol nakmanas kat papa. Ana ke Solomon yung ngishe kilal met lomin kol met lasya. Kat ngishe pe. Kumin esin asish. The leadership na kayo ka leaders maasya. In kanalen na pain na nak. Elieten. Elosin ka hindi nalan katin mas. Matya na vinena. Elosya shiksin malik. Kat ngishe sim kat papa. Unwi kat kolkat. Nakmanas losyan vulwas kinuknugin maunlom. Metigi kat fasilika. Layla alayang pakoten sisin silang ngandal. Lomin wikat. Karangan kat. Amen. Lomalap de kalikyon sugungin magat suposak pe pefaklavus ngan. Lomalap na kayo nasiwas na kayo mawikat niki saflao. Ano siya skoon ngayon kain aksafila. In way I pray a prayer, no sin,
giờ gặp lòng lên nào lên in paradise in giờ gặp lòng lên nào lên in paradise in giờ gặp lòng lên nào lên